Disama dia muana ditu kadiyi ditamba kumueka didi dikengela nangananga kuvuluka mu disambila mu dinda emu. Pa nanku tudi basue bushuwa tuetu bonso tuenze tshiotshi atshi. Banganga buka kabena nansha bamanye to, badi badipa dina dia mushindu kampanda, kadi ndi ngela meji ne, mbakuatakaje anu dina kadi kudinyika bobo bobo kabavua bamanye ne ntshintu tshinyi atshi to. Nenku, kadi Kilisto mumanye ne ntshi kampanda. Meme ndi mua kunuambila ne ntshi kampanda, ndemon, mmuomu diabulu. Dina dionso didibo basue kumupa adi, mona's atshi ntshibatangile, kadi atshi ke tshidiye, nwamonu's, nyuma mubi. Mpindyewu twetu bonso tshyapamwe, tshyapamwe musangu umwe mpindyewu, itabuuja naka, muntu ne muntu apatuke mu yeye mpindyewu. Itabuja naka. Itabuja naka. Bionso bidi mua kuenzeka. Itabuja naka. Itabuja naka. Itabuja naka. Bionso bidi mua kuenzeka. Naka, Mukalenge neakondope yaya. Tusambilayi mpindieu bua muana wa bakaji eu patudi tuinyika mitu yetu apa. Tatu wetu wa mu diulu, pa kutangila meme ntshienaku mua kumusha tshiotshi atshi mu mutu muanyi to. Muana wa bakaji mutekete wawa nyeu upunga ne lufu. Ye Yesu munanga wa muntu kampanda, tshifukibua tshiebe. Kadi Satana nyeu umuiba muoyo wende wa buana. Ndi ndomba bua ne mu dina dia Kristo wewe wimanyike tshianza tshia lufu atshi, usake muena lukuna au tshianyima. Wewe eu, Mukalenge, udi ne bukole bua kuenza ne Mbuu Mukunze ajule bimanu ku luseke ne ku luseke ne ashiye njile bua bana ba Isalele, bumpianyi buebe, benze luendu lua kaluyi njiwu, bikale bapitshila mu mbuu, ne bua kabuelabo mu buloba bulaya. Nzambi, tudi tulomba lelu eu bua wewe usake tshipumbishi tshionso panyima ne ulekeleku muana eu ikale ne muoyi. Tudi bapebue bukenji bua kulomba, nenku tuetu bu tshisumbu tshia bantu badi bakuitabuja wewe, tudi tulomba diondopibua dia muana eu mu dina dia Yesu. Amen. Lelu eu ne muoyo muikale ne kusakidila pandi pandi ndua tshiakabidi kunudi mu dina dia Mukelenge Yesu. Ndi mualukile kuanyi kumbelu kumpala ndambu mfumina ku Louisiana. Mvua ngela meji ne, pamuapa bu meme mua kufika muaba eu kumpala kua Dia lumingu, mvua mua kulongesha mu kalasa ka Dia lumingu. Nenku eu kuntu aku kuvua luya lukole lua katshia mu mushindu wa ne tuetu elu lolu ndufuanyine kuenza bu lutekete luikaleku ne tshitalela mu dinda emu patudi mua kulufuanyikija ne lua mu Louisiana. Kakuvua mushindu wa wewe kuikala musombe mu nzubu wa buena eu kuyi ne makapakapa mapite pa dimue to. Mu Louisiana amu, anu bikale ne biamu bifidi bia tshitalela bua tshianana, wewe mufua tshipuka. Pa nanku ndi mule bua meme kupetaku dikisha dia dituku dimue anyi abidi kumpala kua meme kumuka kuya diakamue mpindieu ku Saskatchewan wa ku Nord lumingu lulualua elu, ne kuoku aku nkuya too ne ku Prince Albert. Kudi bulanu bua njila iyaya pa buloba eyi, patudi tumukila ku luseke lukuabo, nkukosoluela mu njila uyaya pa buloba bujima eu kakuyiku njila mikuabu to. Nenku kuikala anu ba-Indien ne ba-Eskimo basanganyibua lua mu bisuku muamua kupita muaba utui utuaya bua musangu eu. Nenku natuikale ne bantu ba bungi bikala mu disangisha adi bafumina mu Canada mujima. Bamue ba kudibo nebalue bikale bafumina ku cote ouest, bu mudibo bamba, bavuila kuine aku. Nenku ndi bushuwa dijinga ne masambila enu nuenu, bua Nzambi wadisangishaku netu, watupa disangisha dinene dia bantu bavule baya ne muanaka bua butumbi buende. Kukadi bidimu bu binayi anyi bitanu katshia ngaya ku Canada, ne ndi kuine aku ne balunda balenga ba dikema, bikale bantu ba ngikadilu mulenga wa dikema. Pa nanku bobu abu badi ne lulamatu lua bungi bua diya dia mu ekelesia. Mashika nansha bamba ni ngabishi, bobo nebadijingile mu mbulankete badi kusomba mu kaditempu ka tukata tubidi, nenku benda bendesha kabalu too ne ku mile 30 bua kufika anu ku diya mu ekelesia. Badi benda lua makasa bendela mu mishiki ya neige ne bintu bikuabu bionso, ne bana ne bakole badi badikunguija bonso pamue, nenku diku dimue diya. Dikangata dikuabu kadi kuasa luendu lua makasa, nenku ke bobo bayaya baba. Didifila didibo badifila ke ke didi dibafikisha ku dipeta dia bintu bia bungi ku masangisha. Padiku kakuyi didifila to, kakuena bintu bia bungi menemene bidi bipeteka ku masangisha nansha. Bikengela bua wewe kupueka kupuekelamu kadi kuenza tshintu tshidi tshikutatshisha anu bia bikole ebi, bikengela uteka ku luseke bimue bintu ne wimanyika mudimu webe bua kuenza tshikampanda ne tshikansanga bua kumona mua kuya mu ekelesia bua kuleja Nzambi ne udi mumunange, muikale wenza didifila kampanda bua kuyamu ke paudi upeta tshintu kampanda. Bidi anu mudi bana banyi meme. Billy Paul, mvua ngela meji ne, mvua mua, meme ntshivua kumupeta tshintu nansha tshimue pamvua muana to. Mamu uvua pamuapa ne tshibidilu tshia kupeta kabudimbu ka bonbon, kadi kubanga kuyabanya ibidi anyi isatu ku muana. Pamuapa dia Nowele tuvua mua kupeta kampunyi ka tshiamu anyi ka tshingoma kikale ne kajiku anyi tshintu kampanda. Kadi mvua mmonaku bana bakuabu ne tushinyi ne tukalu ne tuntu kampanda, bilamba bimpe ne tunkotshi tua mashika. Nenku meme, meme bivua bingenza bibi ngamba ne, kadi meme mudidinga mupeta anu banyi bana ba meme mulele, meme si nembenzela tshionso tshindi mufuanyine kuenza atshi. Ee, meme si ndi mua kujinga kulala ne nzala anu bua ne mpete tshintu kampanda bua bana banyi. Nenku pamvua musombele Pavua Billy mutshikale anu kana katekete, mvua mua kumupetela kakalu ne mvua mua kumupetela bionso. Nenku Meda uvua mua kuditatshisha kuenza bintu bionso, upana too ne bilamba biende bia pambidi ne bintu bikuabu bua kumupetela tshintu kampanda. Kadi nudi bamanye tshituakabanga kujandula? Meme kumupetela kakalu ka nkata isatu, ne kantafu ne tumikete ne bikuabu bionso. Mvua mua kumusangana ne nkutu anyi kamutshi pambelu mu bule, muikale umbula tubine muaba kampanda. Nwamonu anyi? Ke meme kwamba ne, Bana baalonda kabaakwikala mushindu awu to. Nwamonu anyi? Peesha anu muntu bintu byonso, muteekabi anu mu cyanza cyende amu, yeye kaakuswa ciine aci to, anu cintu ciudi mutacile bwa kucipeta. Nenku mushindu awu ke udi disungidiibwa. Ndidifila mu kabujima. Mmomo, Mwanetu Roy. Ndidifila didi dikengela bwa wewe kwikala wenza dituku dyonso cintu kampanda bua, bua kusemena pabuipi ne Nzambi ne kuenza tshintu kampanda. Nenku ndi mumanye ne ndidifila dinudi benza nuenu bonso mu dinda emu, pa kusomba mu nzubu emu mudi luya, bu mutudi basomba muaba eu, tulamayi meji etu mateka pa didifila didi ditamba bunene ditu ba pa buloba balombibue bua kuenza, divua ne Yezu Kristo pakenzejibuaye bua kulua pa buloba bua kufuaye pa kaba ketu. Katshiyi anu atshi to, kadi musuka wende wakapueka mu muaba wa bafue ne wakashalamu matuku asatu a munya ne a bufuku. Kadi mu dituku disatu yeye wakajuka, ke mpindieu kubandaye mulu, kusombaye ku diboko dia balume dia Nzambi mu diulu, muikale wamba meyi a buakuidi pa meyi etu a ditonda dia difuta diende dia tshibawu ne ngasa wende wakatupebua. Mpindieu kuaka mu kuaka kuine kutuyaye, nekuikale bantu ba bungi bapele ba menemene, bapele ba menemene, bikale ne tshia kupana umue wa ku ngomba yabu ibidi anyi isatu ya ku mikoko yabu anyi tshintu kampanda anu bua kupeta mushindu wa kufika mu disangisha adi. Eskimo mukulakaji kakuyi mpata to nealue ne bimue bia ku biseba biende bua kubipana bivuaye nabi dijinga dia menemene bua diku diende bua kupatuka kuluaye Endie ngenda-mushinga, nebimukengele enze bia muomumue. Mpindieu tudi mua kusambidilaku bine bantu abu, ki muomu anyi? Ne tualombayi bua Nzambi apape tshintu tshinene. Mpindieu kudi luya, ntshiena musue kunulama ntanta mule to, nenku ndi musue mu dinda emu bua tuteka meji etu kaba kamue pabuipi menemene ne tuetu kusambidila babedi pa ekelesia ne ngikadilu wende. Nenku mpindieu ndi ndiumvua kukadi ndambu wa matuku ne kuvua mukenji wa kuambila ekelesia mumpa ku Shreveport, Louisiana, ne ndi ngitabuja ne mpa ngikadilu wa ekelesia. Nenku netuikale mua kuimana kumpala kua Nzambi ne tshiotshi atshi mu dinda emu, ne netusambile bua kulomba Nzambi bua kutukuatshisha. Ntshiena ne kipatshila ka kuangata mushindu umue-umue au mu disemena kudiye to, kadi kulomba Nzambi bua kutukuatshisheye mu dituku ditudi ne muoyo edi. Ne pabuipi menemene ne Bible munene wa kale sinyeye eu, kadi sanu muomu amu ke mudi malu mine adi atangila muoyo wa tshiendelele. Nenku vulukayi ne, Diyi ke Nzambi. Nzambi ki mupite Diyi diende nansha, ne tuetu katuena bapite diyi dietu to. Nenku tuetu benze. Bua kuamba menemene mpindieu, wewe ne meme mu nsombelu mishilangane mushindu, tuetu bonso babidi tudi mua tudi mua kuamba ne, ka nengenze tshintu kampanda, bikale ne dijinga adi mu muoyo wetu, kadi malu adi mua kulua kuenzeka mu mushindu wa katuyi mua katuyi mua kuenza tshine tshituvua bambe ne natuenze atshi to. Kadi Nzambi kena mua kuenza nanku to, bualu yeye kena ne mikalu ne yeye mumanye kantu ne kantu, nenku tshintu tshionso tshikadiku etshi tshikalaku anyi? Pa nanku yeye kena mua kupatula diyi kampanda kadiye kayi mumanye ne udi mua kudishindika nansha. Nenku Abrahama, pakavuaye ne bidimu lukama, wakabikila bintu bionso bivua kabiyiku bu ne bivuaku. Mpindieu ndi ngamba tshiotshi etshi bua kukankamika aba batuikale ne tshia kusambidila babedi. Abrahama wakabikila bintu bivua kabiyiku bu ne bivuaku, muikale ubale ne yeye mene wakafila mulayi awu uvua ne bukole bua kuukumbaja anyi kushala mulamate ku tshivuaye mulaye. Mpindieu, pakambila Nzambi Abrahama pavuaye ne bidimu bisambo 75 ne Sara muikale ne 65 ne nebalele muana, mona se, tshivua ntshintu tshia katshiku mua kuenzeka to. Kadi yeye kuitabuja tshina atshi ne kushalaye muindile muana au, ubala ne muana au ukavuku tshina atshi bidimu 25 kumpala kua muana muine au kuluaye. Nenku Abrahama ukavua ne bidimu 100 pakeledibua muana au, ne Sara pende ukavua ne bidimu 60, bualu wakamuitabuja yeye. Nenku yeye wakabikila bintu bivua kabiyiku bu ne bivuaku. Mpindieu, abi mbua babedi ne badi mu ntatu batudi ne tshia kusambidila. Ntatu yebe nansha mikale ya bishi, nansha wewe muikale nansha masama audi nawu mikale a mushindu kayi, nansha udiumvua bibi a mushindu kayi, paudi witabuja Kristo, diyi diende, apu kayi udi ubikila bintu bidiku bu ne kabituku, pikalabi bibengangana ne diyi dia Nzambi. Mpindieu, Nzambi muamba ne, disambila dia ditabuja nedisungile mubedi. Ee, pikala Nzambi muamba nanku awu, atshi si ntshikosa bualu. Nanku tutekayi meji etu mu mudimu, ditekemena dietu, ne tuenzayi bu ne bikadi bimane kuenzeka, nkumane anu kujika patudi tuitabuja tshiotshi atshi. Mbia muomumue ne disungidibua, tudi tuitabuja tshiotshi atshi, tutshiitaba, tutshiitabuja mu muoyo wetu, tusemena kumpala kua Nzambi ne tuitaba Kristo bu musungidi wetu sungasunga, ne tumuitaba yeye. Kuikala muaba eu mu dinda emu ne muikale ngenza mpekatu, kuyi musungidibue to, kadi ujinga kuondopibua, muikale usama, anji keba Mukalenge diambedi, umuitabe yeye bu musungidi webe, pashishe disama adi nedikuate njila diye. Nansha tshiotshi tshikale tshinganyi, teka wewe anu meji ebe onso bua bionso biudi nabi pa muntu au mu kabujima, Kristo Yesu. Malu makuabu onso nealongoloke. Pa nanku lamayi meji enu pa tshiotshi atshi, bualu ngambi meyi makese aa bua aba badi babedi ne badi mu ntatu, bua ngamona mua kuambila ekelesia mu dinda emu pa ngikadilu wende. Bualu ndi ngumvua mu meme eu ne, nansha mudi diondopa dia kudi Nzambi dikale tshintu tshia dikema, kadi pamvua nsanganyibua mu Shreveport, mvua muenze masangisha a diondopa anu asatu tshianana pamvua kuinaku, asatu anyi pamuapa anayi pikala wa bungi, pa matuku 11. Mbia mushinga wa kumpala wa kuyisha misuka ya bantu pamutu pa kupitshisha diba bungi tshianana ku diondopa dia kudi Nzambi. Nansha nanku, bantu badi basama ne badi mu lukengelu lua bintu, Nzambi udi mua kubondopa. Nenku bikadi bishindikibue buloba bujima ne, yeye utu wenza nanku. Kadi tshintu tshia mushinga bua mpindieu, mmusuke wikala kauyiku mua kufua awu. Mubidi neufue, kadi musuka kawadiakufua to. Nenku tudi ne tshia kulama tshipidi atshi ne kulongolola malu kumpala kua Nzambi. Ntu nkadi muambambe bualu ebu, ntu musue bua malu onso ikale mamane kulongolola, bualu pangakapueka ku musulu mu dine dinda adi, ntshiena musue nkapeta lutatu nansha lukese kuntu aku nansha. Meme ndi musue ngikale ne tike wanyi ku tshianza, muindile dianyi dina. Nenku ndi musue kuamba bu muakamba Paulo wa kale, muanetu Creech, ne ndi mumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu, bua pabikileye munkatshi mua bafue, ngapatuka. Meme ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Pa nanku, mpindieu, yeye udi muena mukanda, tunyikayi mitu yetu ne mioyo yetu kudiye bua katantshi kakese. Nenku Nzambi Tatu wetu, nye utulua kudi wewe mpindieu bua kulomba bua wewe utukanguile diyi diebe. Tuetu tudi bafuanyine kubulula mabeji, kadi anu Nyuma Muimpe udi mua kukangula diyi. Pa nanku tukangule diodi adi mu dinda emu, Tatu, nenku utupe ngasa webe wa bungi uyele mipanshi. Tudi tukuindila wewe, nenku enzaku bua Nyuma Muimpe abuele munda mua Diyi ne adiabanyine mioyo ya bantu ku mishiku ya bantu, enzaku bua yeye adiangate ne aditeke mu muoyo ne mu muoyo, bilondeshile anu mutudi nadi dijinga menemene. Nenku pajika disangisha, bikale badilongolole bua kualukila ku metu, tuinyike mitu yetu mu didipuekesha dionso ne tukusakidile ne tukutumbishe bua bionso bituayidi kudi ne biwatuenzedi. Mu dina dia Kristo mutudi tulombemu. Amen. Kubala kua Diyi mu Yone Munsanto nshapita wa kumpala. Nuenu badi ne Bible yenu bikale nujinga bua kubala pamue nanyi anyi kufunda tshiotshi atshi bua mifundu ya dibala, nenku netuikale ne kubala kuetu mu Diyi, ne pashishe tuasambilayi ne bua Nyuma Muimpe wapatula diumvuija mu Diyi bua kutupeshadi. Tudi mua kudibala, tuetu badi bamanye kubala tudi mua kudibala, kadi anu Nzambi udi mua kupatulamu diumvuija. Mifundu tudi mua kuyibala bualu ndiyi diende, kadi pashishe diumvuija bikengela anu Nzambi adifile. Mpindieu mu Yone Munsanto nshapita wa kumpala, nenku tubangilayi ku mvense wa 24 tubale tuenda tupueka too ne ku 32 muikale mu yoyayi. Malu aa akenzekela dishiya dia Yadene kuvua Yone muikale ubatijila. Dituku diakalonda Yone kumoneye Yesu ulua kudiye, ke kambaye ne, Monayi Muana wa Mukoko wa Nzambi udi umusha mpekatu ya ba pa buloba. Nenku ke yeye eu umvua ngamba ne, Panyima panyi palualua muntu udi ne mushinga kuntamba meme, bualu yeye ukavua kumpala kuanyi. Nenku meme ntshivua mumumanye to, kadi yeye, kadi bua yeye kuikala mumueneshibue kudi Izalele, ke bua tshinyi ndi mulue kubatiza mu mayi. Yone wakajadika wamba ne, Ngamonu nyuma upueka ufumina mu diulu mufuanangane ne nkutshi ne wasombu pambidi pende. Ndi musue ntshibalulule mvense wa ndekelu au, mvense wa 32. Nenku Yone wakajadika wamba ne, Ngamonu nyuma upueka ufumina mu diulu mufuanangane ne nkutshi ne wasombu pambidi pende. Mpindieu Mukalenge asakidileku mabenesha ende ku diyi, ndi njinga bua nuenu kuditatshisha bua bua kubakula muaku wonso bu tuetu mua kupeta mushindu. Nudi mua kungumvua bimpe lua mu ndekelu mumue anyi? Bimpe. Nudi mua kungumvua lua mu ndekelu mumue anyi? Panuikala mua kungumvua, elayi bianza mulu. Mbimpe. Mpindieu ndi njinga kuakulangana nenu mu dinda emu pa pa lusumuinu, mu mushindu kampanda udi nansha mu muntu wa mutambe kushadila mu malu a Nzambi mu muaba eu mufuanyine kumvua. Mpindieu tutu tulua mu ekelesia bua tuetu kudivuija batambe kulengela. Tutu tulua mbua kudivuija bantu batambe kulengela, bena Kristo batambe kulengela, bena muabo batambe kulengela, batatu batambe kulengela, bamamu batambe kulengela, bena mutumba batambe kulengela. Tutu tulua bualu Kristo mutuambile ne tuetu balue balombe tshintu kana tshionso mu dina diende. Muaba utudi basangile bungi buonso bu mudi babidi anyi basatu, yeye neikale netu ne neatuenzeletshi. Pa nanku, ntshinyi tshidi tshifuanyine kuikala tshitambe kuikala tshitamba buimpe buetu tuetu lelu'eu kupita kumanya ne, patudi mu ekleziya mbua kudivuija batambe kulengela, mbua kualabaja ngumvuilu wetu? Mbanganyi badi bafuanyine kuamba ne, Ke tshindi muvuile muaba eu? Tuanji tumonayi. Ndi, ndi musue ngumvuilu mutambe kulengela. Ne katuena mua, katuena mua kupeta ngumvuilu mutambe kulengela padiku kakuyi ne pikalabi ne tupete ngumvuilu wa Nzambi udi ne tshia kupatukila anu mu Diyi dia Nzambi. Bualu Diyi ke tshintu tshidi Nzambi mutupe bua kudisha misuka yetu idi ne nzala. Ne Nyuma Muimpe wakatumibua bua kuangata Diyi dia Nzambi ne kutudisha ne Diyi. Nudi numona atshi anyi? Nuamonus, tuetu, Nyuma Muimpe mutumibue kudi Nzambi bua kuangata Diyi dia Nzambi ne kutupadi bilondeshile dijinga ditudi nadi. Mpindieu meme ndi ne disanka dia bungi bu mudi Nzambi mulongolole tshintu bu tshiotshi atshi, kadi nuenu, bua kuikaleye utudisha. Tuetu tudi mikoko ya mu mpata wende. Netuakule pa tshiotshi atshi mu katantshi kakese aka, mikoko. Ne tuetu bine tudi busatu bua Nzambi. Nenku yeye mua kupeta bukontononyi buonso abonso pa tuetu ke padiye mua kutulombola ne kutuludika. Mpindieu biakatamba kusankisha Nzambi ne pakatumeye Yezu Kristo pa buloba, biakamusankisha bua kumuleja mu tshimfuanyi tshia nyama, ne nyama muine au uvua muana wa mukoko. Patudi tualukila kuaka ku tshibangidilu mu budimi bua Edene, mu bimfuanyi bia dilua dia Yesu, Nzambi wakalambula anyi wakangata muana wa mukoko kuikalaye mulambu mupinganyi mu bimfuanyi bia dilua dia Kilisto. Mpindieu meme nkadi anu mudikonkekonke ne, mbua tshinyi Nzambi wakajinga kufuanyikija Kilisto ne nyama, nyama wetu eu? Kadi tuavu kujandula ne muana wa mukoko, tshiakasunguilaye muana wa mukoko, muana wa mukoko ke udi mutambe kuikala mupole ne wa kalolo ku bifukibua bionso bidi pa buloba. Kakutuku tshintu tshikuabo nansha tshimue tshipole ne tshia kalolo kutamba muana wa mukoko to. Kayiku ne dipiila to, kayi mudikumbanyine, ka, kayi ne diambu, ntshifukibua tshia kalolo, tshipole. Nenku pavua Nzambi ne tshia kuleja Kristo mu tshimfuanyi kudi ba pa buloba, yeye wakamuleja mu muana wa mukoko. Mpindieu, kadi Nzambi, Tatu Nzambi, Yehowa, pakasoye kudileja yeye muine mu tshimfuanyi muikale umukila mu diulu, wakalejibua mu tshimfuanyi tshia nyunyi mutambe kuikala mupole, mutambe kudipuekesha ku nyunyi yonso idi ibuka mulu, mbuena kuamba ne, nkutshi. Kakutuku nyunyi wa kalolo kutamba nkutshi nansha. Meme nkadi muenze dilonga pa muoyo wa bukua-nyunyi ne wa nyama ya tshisuku. Nenku nkutshi ke nyunyi wa pa buende menemene, mushilangane ne nyunyi mukuabo yonso udi ubuuka mulu eu. Nkutshi utu wa dinanga dia bungi. Nkutshi udi ne kalolo, ne nkutshi muine katu ne kanyonga to. Yeye ke umuepele mu bukua-nyunyi udi kayi ne kanyonga to. Ke bualu kayi kanutuku banji kumona nkutshi muaba kampanda mukuabu to, anu mu nyungulukilu wa muaba udi ntete ne maminu. Mpindieu kudi mu buatu muvua nkutshi, ne nkutshi muine utu mulejibue mu tshimfuanyi kampanda mu miaba ya bungi mu Bible, utu tshimfuanyi tshia nyuma muimpe. Ne muana wa mukoko kabidi utu mulejibue mu tshimfuanyi mu miaba ya bungi mu Bible bu Kilisto, mu Buakabuluibua, kuya nanku too ne mu Genese. Nenku ke mudi nkutshi pende. Nenku mu mukanda wa Genese, nkutshi uvua mu buatu musombe pa ditamba dimue-dimue divuabu basomba kudi nyunyi mikuabu yonso ya mulu, ne umue wayi uvua nyunyi mufike wa tshia mu nshingu tshitoke, tshikololo. Ne tshikololo tshiotshi tshitu umue wa ku nyunyi itu ya malu a tshipanshi menemene itu kuoku. Tshikololo ne nyunyi wa mekala-mekala, ngela meji yoyi ayi ki nyunyi pamuapa itu ya malu a tshipanshi menemene itudi mua kusangana. Tshikololo nnyunyi utu ulala panu bikole, nenku utu yeye ulala mudi bantu bamuamba misangu mikuabu bidimu 200 anyi 300, ke bidi tshikololo. Nkusu yeye utu ulala kupita pinapu. Kadi nkutshi utu nyama umuepele anyi nyunyi umuepele utu kayi ne kanyonga to. Mpindieu tshikololo ntshifuanyine kusomba muaba eu, kudia tshitalu tshia tshintu tshifue. Kuadiakumona nkutshi pabuipi ne tshitalu tshia tshintu tshifue atshi to. Yeye kena mua kutshitualaku to. Mupuyi mubole watshi mu dienda diulu katu mufuanyine kuutualaku to, mufuanyine kumuendesha ku muoyi. Yoyi kayituku mua kutuala tshintu tshibanga kunyanguka nansha, tshibanga kubola. Kayituku mua kutuala aci to. Pa nanku yeye kena mua kucidyaku to. Yeye mudidinge anu mucidye, ncifwanyine kushipa nkuci anu dyakamwe. Bwalu citu cyenzeja byakudya bwa byandamuke bifidi bya mashi, mayi a kanyonga padiwu apongolokela mu cifu, enza bwa byakudya byandamuke bifidi bya mashi. Nunku pikalamu kamuyi kanyonga bwa kwenza aci, nanku sincifwanyine kushipa nkuci awu. Pa nanku, neusangane misangu yonso nkuci anu pabuipi ne miaba idi tshintu tshikezuke, tshintu tshia mankenda. Mpindieu tshikololo tshiotshi ntshishilangane. Mpindieu, anji tangilayi, nenumone ne, tshikololo ntshimfuanyi tshia muena lubombo. Tshikololo tshidi mua kusomba pa panaka pa tshitalu tshia tshintu tshifue, kadi kudia kudiilamu, kadi kubuuka kuya kiikila mu budimi kudia ble tshiotshi patshi. Kadi nkutshi kena mua kudia ble pashishe kubuuka kuya kiikila pa tshitalu tshia tshintu tshifue nansha. Bia muomumue, muena lubombo, muntu udi mua kuikala muena lubombo muikale mua kudia bintu bia nyuma bionso bibidi, bintu bimpe ne bintu bibi. Kadi muena nkristo mulelela muledibue tshiakabidi kena mua kutuala bintu bia mafi to, bualu yeye udi mua kudia anu ku tshintu tshimpe. Tangilayi numone tshiotshi atshi. Paudi umona muntu muikale mua kuya mu dija dia maja, upatuka ukanua mala, upatuka ukasomba nsombelu wa mpekatu, walukila ulua mu ekeleziya ne pamuapa wela mbila menemene anu mutu munsantu welamu. Ntshinyi atshi? Awu ntshidia bibole. Udi mua kudia bintu bibole ne bimpe bionso bibidi. Kadi muena nkristo mulelela katshitu mua kutuala kabidi bintu abi to, bualu ukadi mumuke ku lufu muye ku muoyi. Nenku diakamue tshiotshi atshi ntshifuanyine kumupisha mushindu au, anu meji mine a tshiotshi atshi mafuanyine kumupisha mu mushindu wa mufuanyine kutuma mpala ku luseke ne kuasa luendu kumuka. Ka ntshimfuanyi kayi sue! Mpindieu, muana wa mukoko nkanyama kakese ka kalolo menemene katu kena mua kudipatulaku yeye muine mu bualu to. Katuku yeye mua kudieyemena to, bualu kena mua kudipatula yeye muine mu bualu to. Kukadi ndambu wa matuku muaba eu umvua mpitshila mu mpata kampanda, pamvua ngenda ngenza mudimu wa dikontonona, ke meme kusangana kana ka mukoko kakese, mikuabu yonso mimene kuya kule naku ne mbienzeke bishi? Nenku koko kashale kajingila kudi tukanu tua meba pambidi pajima. Nenku kakuatshi kuetu aka kashala kalala muaba au, mashi bituka ne kikale kabila. Nenku meme kusemenapu ne kumona lua pa mukuna naka mu ntanta wa tshibidi tshimue tshia mile, kuikale tshisumbu tshijima tshia mikoko. Mpindieu yeye si mua kuikala mushale mulala anu muaba au ne bikololo bifuanyine kulua kumutonkona mesu bu tuetu katuyi bamupatulamu lukasa. Kadi meme kujingulula tukanu tuvua pambidi pa kalumiana atu, meme kukambula mu maboko, kakayiku mua kubengeya, kashala anu polaa. Meme kukambula mu maboko diambedi diambedi, pamuapa kakuvua muntu mukalengeku pambidi ne bianza biende, kadi kavua ne kalolo. Kavua kasue bua bakalombole, kavua kasue bua bakapatule mu bualu. Ndi ntekemena ne nudi bumvua bualu abu. Kakavua kasue bua kukandamana anyi kudisuba nansha, anyi kusuma menu. Mikoko kayitu idisuba, kayitu isumangana menu to, yoyi itu anu idipuekesha. Nenku kalumiana aka meme kukambula e kuya naku kakateka munkatshi mua mikoko mikuabu ayi mu tusunsa tukese, ke mamuaku kukapetulula, kadi ki ndisanka to. Mpindieu atshi si ntshimfuanyi tshia Muana wa mukoko wa Nzambi. Nudi bamanye se, muaba utubo baya bashipela mikoko, nutu bamanye tshitu tshienda tshilombola mukoko too ne ku tshishipelu, si mbuji. Kadi mbuji nealombole mukoko too ne pa tshine tshidi ku ndekelu kua nzubu wa tshishipelu atshi. Nenku, pashishe, pa diba menemene didiye anu ufikisha mukoko pabuipi ne tshine atshi, yeye mpindieu utupika udiela kuanaka. Kadi kaa, batu bamba ne, pakadibu bamba kushipa mbuji, e kubangeye kudisuba wenza bilumbu, nuamonu anyi? Nenku mushindu au ke wenza diabulu, yeye neenze ne muende muonso bua kulombola bana ba Nzambi bua kabeleye mu bintu bia tshipanshi menemene. Kadi pakadi diende diba dia kufuaye difika, yeye udi udisuba wenza bilumbu pinapu. Mushindu au ke udi diabulu wenza bualu abu. Nenku mushindu au misangu mikuabu kana ka bakaji kakuabu kimpe kuisu anyi kana ka balume kakuabu ka kakenyakenya ku menu kikale ne dibuki dia mfuanka anyi mulangi wa whisky mu tshianza. Kafwanyine kusesuisha nsongakaji ku muyiki muikale mukoko wa mu tshisumbu tshia muntu kampanda, kamufikisha ku bualu bubi. Aka, si bidi anu bimpe, kakuena nansha bualu bua ndolo mu tshintakanyi tshionso tshia tunsantu tuatua ne ekeleziya atshi to. Kadi lufu luanji lukuata anu kine kana ka balume aku musangu kampanda. Kadi umvua mudiku kela mbila, kela mikunda bayumvua ditunga dijima edi. Nenku mushindu au ngudi diabolo wenza bualu abu. Kadi muana wa mukoko yeye udi ne kalolo ka dikema, mushindu wa ne udi mua kulombodibua. Nenku ke bua tshinyi Nzambi wakaleja Kristo mu tshimfuanyi tshia muana wa mukoko ne yeye muine bu nkutshi. Nenku mu dituku divua Yone mubatiza Yezu ku musulu wa Yadene, bumue bua ku malu matambe bunene akadiku menzekenzeke buakenzeka muine muaba au. Tangilayi numone mudibi bimpe! Muana wa mukoko, tshifukibua tshidi tshitambe kuikala tshipole ku bifukibua bionso bia pa buloba, ne nkutshi, nyunyi udi mutambe kuikala mupole ku nyunyi yonso ya mu diulu. Mpindieu anu au ke mushindu umuepele uvuayi mua kudisanga, ke mushindu umuepele uvua mua nkutshi kuikilaye pa muana wa mukoko. Mpindieu, pakapueka nkutshi, Yone wakamona Yesu e kuambaye ne, Monayi Muana wa mukoko wa Nzambi udi umusha mpekatu ya ba pa buloba. Nenku Yone kuambaye ne, Ndi mfila bujadiki, muikale mmona nyuma wa Nzambi upueka mufuanangane ne nkutshi ne usomba pambidi pende. Aleluya! Kadi ki bualu abu nkutshi ne muana wa mukoko kudisangabi popo apu ki pakashala Nzambi ne muntu bikale umue. Popo apu ke pakapukilangana diulu ne buloba. Haleluya! Popo apu ke pandamuka Nzambi mubidi mulue nawu. Popo apu ke pakapueka Nzambi umbuka ku mushindu wa nyuma ne kuandamukeye muntu ne kusombaye munkatshi muetu. Popo apu ke pakupukilangana tshiendelele tshionso nkong. Popo apu ke pakadisanga tshisa tshia bantu tshia Adama tshiakadishinda atshi ne Yehowa Nzambi ne muanjelu yonso. Pakashala Nzambi ne muntu balo umue mu dituku adi dinene dia tshivulukilu divua Yone mubatiza Yezu. Mpindieu, kadi ambayi tung bu tshiotshi tshikala mbua ditu. Muadi wa nkutshi au kauvuaku mua kuikala mushale pabuipi ne mbua wa ditu nansha. Ntshinyi tshidi tshimpe kutamba diba dia dilolo menemene bua kumvua tumanda nkutshi tukulakaje tuikale pambelu apa tudila katantshi ka diba? Panyima pa meme mufuishe mukajanyi ne muananyi wa mu diboko, ntshivua musue bua muntu nansha umue amanye tshimvua ngenza to. Mvua ne tshibidilu tshia kubuela mu mashinyi anyi makulakaje au, nyemesha nya dinsambu dia tshibebe etshi, mpatuka nya lua kuntu eku ku nkita ya Walnut Ridge, nsomba lua kuntu aku ku luseke lua mutshi kampanda muikale mutangije mesu lua kuinshi kuvua lukita lusanganyibuaku. Ntshivua mua kubalekelaku to. Bikavua anu bu ne, ntshivua mua kutuala kabidi tshintu atshi to. Ntu anu ngela meji, muananyi mukese wa mu diboko, muladika muntu amu, wa ngondo muanda mukulu, mushindu muine uvuaye wolola tuanza tuende atu, muikale ungobokela, meme panyi mmuelela mpandalala anyi muambila tshintu kampanda, yeye pende wenze gu gu muikale wolola tuanza tuende tukese atu. Nenku mvua mua kushala musombe ku luseke lua mutshi kampanda, nangananga pakavua diba diloloka. Nenku kuvua pa tshibidilu nkutshi mukulakaje muikale usombela lua mu tshikutukutu tshia mitshi amu ubanga kudila. Ee, kelekele! Musangu mukuabu meme kubanga kudikonka ni tshivua musuke udi kauyi ufua wa muananyi wa mu diboko au uvua walukila bua kuteta kunyikidisha. Kakuena tshia kalolo tshitambe muadi wa nkutshi au to. Wa bualu yeye utu ananga pusue, yeye utu utuadilangana malu mapiamapia. Mushindu muine utuyi udienzeja bua kufila ditalala sue. Ntu njuka pa dinda buebuebue, mpatuka nya mu bikutukutu bia mitshi bidi pabuipi ne muaba undi musombele au. Ntshintu kayipu tshia ditalala pa kuteleja sue misombele lua ku katongobela ka mitshi minene milemile ayi, nkutshi ayi mikale eyi idila eyi ipunguluja. Dituku dikuabo, lua muanetu Cox mamua mamu nkutshi mukuabo uvua ne tuana tubidi, nenku ke yoyi kuikala ku musonga wa nzubu mushindu wa ne tumpusu katuyi mua kuyikuata to. Nenku mamu nkutshi mukulakaja au uvua udisha tuana atu, pashishe uvua mua kupueka. kulua kutuangata ne kubanda natu kuulu ku mutshi. Nenku tuvua mua kushalaku tujingilangana nshingu, tuikale tudila ne tuenza mananga dituku dijima, tuana tubidi tuana tua nkutshi tuikale tua kalolo. Nenku ke meme kubanga kuela meji mutu Nzambi nkutshi nyunyi utu ne dinanga dia dikema. Nenku nkutshi Nzambi ujinga kuikala wenza dinanga ne bantu bende. Nzambi musue bamunange, Nzambi musue kukunanga. Nzambi wakatamba kunanga ba pa buloba, yeye wakafila Muanende wa balume umuepele mulela, bua eu yonso wamuitabuja kafu nansha, kadi ikale ne muoyo wa kashidi. Mukalenge abeneshibue sue. Pashishe Nzambi ujinga kuenza dinanga Biakamukengela tshikampanda, tshintu kampanda tshia kunangabo. Biakamukengela enza tshintu kampanda tshia kalolo tshifuanangane ne yeye muine. Biakamukengela enza tshintu kampanda tshivuabo ne mua kunanga. Biakamukengela enza tshintu kampanda tshia mu ngikadilu wende yeye. Kuena mufuanyine kunanga tshintu kampanda tshidi katshiyi tshia mu ngikadilu webe wewe to. Dinanga ditu ne tshia kudisanga anu ne dinanga nadi. Bikengela mulume ne mukajende banangangane bikalabu basue kututa diakalenga. Bikengela bena mu diku banangangane bikalabu basue kututa diakalenga. Tshintu kampanda tshia kunangabo. Wewe udi ukebulula miaba yonso bua kupeta muana wa bakaji udi mua kuikala mukajebe uudi munange. Yeye pende udi ukebulula bua kupeta bayende udiye mufuanyine kunanga. Nzambi utu ukebulula, ukeba bua kupeta musuka udiye mua kunanga. Pa nanku, yeye wakadileja panu pa buloba mu tshimfuanyi tshia nkutshi wa kalolo ne muana wa mukoko wa kalolo. Bu mu kasunsa nansha kamue naka, muana wa mukoko au muangate ku ngikadilu wa mbua wa ditutu wabuluka au, nkutshi au nunku mupapale muye diakamue, nunku mumunyeme muye. Kadi muana wa mukoko katu yeye ne meji matambetambe adiye udielela to. Muana wa mukoko utu ne bualu bumue ebu, yeye mujimine, mujimine kayi ne tshiatekemeneye to. Mukoko kautuku mua kupeta njila wa dipingana to. Ke bua tshinyi mbuji utu uwulombola ukaufila too ne ku lufu luawu. Kawenaku mua kupetulula njila to. Mukoko mujimine. Ke bua tshinyi Nzambi utu mutufuanyikije ne mikoko. Tuetu bajimine, tudi bajimine. Kakuena mushindu nansha umue wa kudipetulula to. Nenku, kudi mushindu anu umuepele wa kuenza nanku, ngua ne, kudilekelela kudi mulami wa tshisumbu tshia mikoko, nenku yeye ngudi ulombola. Mpindieu, pandi ntangila bimpe muana wa mukoko eu ne mukoko pamue, muana wa mukoko ne nkutshi, bobusue, kaba kamue, bakalua umue. Pashishe tangilayi mudi nkutshi mulombola muana wa mukoko, muana wa Nzambi. Mushindu uvuaye ne kalolo pende mumanye ne kuvuaye uya nku tshishipelu. Mushindu uvuaye ne kalolo bua kubenga misangu yonso kuteka bua kudienzela yeye muine malu, kubenga kuteka bua kuikala mudikumbanyine. Wakamba ne, Ntshiena ngenza tshintu nansha tshimue padi Tatu kayi mutshindeje diambedi nansha, ne Tatu muine musombele munda muanyi. Mpindieu, tshikuabo tshintu tshidi muana wa mukoko muikale, muana wa mukoko utu muanyishe bua kulekelela makenji ende. Mpindieu, Nzambi utu musue bua tuetu tuikale bana ba mikoko. Kadi kutu misangu ya bungi be itutu tuetu aba katuyi tusuaku bua kulekelela makenji etu, kujimija makenji etu. Pa nanku ba bungi benu badi bamba ne, Ee, meme si ndi ne makenji, Muanetu Branham. Ntshia bushuwa. Kadi utu muanyishe bua kujimija makenji ebe anyi? Utu muanyishe bua kufila makenji ebe bua Nzambi akulombola anyi? Ke bualu mbua busu kudi ekeleziya yetu lelu eu mu tshibungi tshiayi, ntshia ne kalolo ka muana wa mukoko wa Nzambi. Tuetu aba si bikengela tuikale bana ba mikoko. Tukadi bashala bintu bionso pa kumusha bana ba mikoko. Nenku ke bua tshinyi patudi anu tupeta ngikadilu au, nkutshi wa nyuma muimpe udi upapala uya. Muana wa mukoko wa Nzambi bu yeye anu kuine ku ntuadijilu aku mubuluke bu mbua wa ditu, anyi bu yeye muenze tshintu kampanda tshibengangane ne tshitu nkutshi wa kalolo wa muanyishe, nkutshi au uvua mua kuikala yeye mupapale muye, uvua mua kuikala mumuke anu mu kasunsa kamue aku. Nenku ke bua tshinyi lelu'eu tudi tudikonka ne, Mbualu kayi kudi ekleziya wa mpenta? Bualu tuangatshi ngikadilu mushilangane, tuangatshi ngikadilu wa ne, tuetu tudi basue makenji etu, ne tuenza tshituamanyi ne ke tshimpe tshia kuenza atshi. Nenku tualu bena diambu, tualu bakandamanyi, tualu ba katuyi tutshuka malu, tualekedi tshiji tshia buedi, tualekedi budisu bua buedi. Muana wa mukoko, padi diba dilua, utu ne miosa yende yeye muine, kenda makenji awu. Utu ne miosa yende yeye muine. Kadi badi bangata muana wa mukoko e kumukuma pa tshishipelu, bamusuika tukolo atu. Yeye katuku udisuba to, katuku wenza bilumbu to. Tobasi udi umunyenga anu makenji enda nanku au, bualu yeye muana wa mukoko. Katuku ne tshikuabu tshia mua kuenza to, bualu au ki wende ngikadilu. Kadi anji tshiamakana anu muena Kristo kampanda kumpala musangu mukuabu, Tobasi neujandule ne muana wa mukoko anyi mbuji. Neujandule tshituye umutshiamangana kumpala musangu mukuabu. Ke bua tshinyi lelu eu ekeleziya yetu idi mu ngikadilu udi eu. Tukadi badibikila tuetu bine mutudi muana wa mukoko wa Nzambi. Bakaji ne balume tshiapamue mbabanga kuenza malu onso tshianana kabatshiyi ne bana ba mikoko ba Nzambi to. Paudi ubatangila benda bapueka mu musesu ne nsuki mipi mibebula mvuangala mu nsuki muonso, paku kukadi ndambu wa bidimu, nudi nubikila Nenu aba bobo kuvuaku mua kubenzeja tshiotshi atshi nansha wewe mubafuta mfranga. Ne pashishe ke nuenu kubanga kudikonka bua tshinyi ekelesia udi mu ngikadilu udiye eu. Mbualu nuangatshi ngikadilu wa mbua wa ditu anyi wa mbuji pamutu pa kulama kalolo ka bupole. Nenku nujuka nuamba ne, Ski dianyi Jess, muanetu Branham. Ndi mumanye ne ki dieba Jess. Bakoshi ba nsuki si batu bakosangana nsuki. Nenku padi anu mukoshi wa nsuki ukosangana nsuki, Ntshiena ne bukenji anyi? Momo, atshi ndieba diese dia buena Amerike, kadi udiku ne budisuile bua kudibenga bua wewe kuikala muana wa mukoko udi ne budisuile bua kudilekelela anyi? Nenku nuenu bakaji, ki nkuanji kupita matuku a bungi to, nuvua mua kupueka mu musesu, si mbia batonduela muisu pa kumona mudi bakaji bavuala lelu'eu. Meme muine tshiena ngamba bena Mishonyi ne ba-Metodiste to, ndi nuamba nuenu bakaji ba Pelerin de la Sainteté, puekayi mu musesu. Biobi bine bidi mone kankurusi kakese kalembeleja kumpala kua mashinyi anyi. Ke muntu kampanda kunkonka wamba ne, Billy, utu mumanye ne, ntshimanyinu tshia bena Katolike? Meme ne, Bena Katolike bakasungula nkurusi diba kayi? Katshiapu! Ki ntshimanyinu tshia ditabuja dia bena Katolike nansha, ntshimanyinu tshia ditabuja dia buena nkristo. Ditabuja dia tshiena Katolike ndia munsantu mukese ukadi mufue, ndia Mariya anyi anyi muntu kampanda ukadi mufue udibo bakukuila. Tuetu katuena tukukuila bantu bafue nansha, katuena tukukuila Cecilia Munsanto ne bansanto bashilashilangana bonso aba nansha. Atshi ntshiena Katolike tshidi tshikale mushindu mutumbuke wa ntendelelu wa bakishi. Kadi nkuruse ntshimanyinu tshia eu wakafua ne wakabika ku lufu. Nenku meme ne ntu mukalame muaba wawa pandi ne mesu matangile mu misesu kukadi bidimu 25 anyi 30 pamvua mene anu mpofo, ngakalaya Nzambi ne bu yeye mua kungondopa mesu nengikale ntangila anu tshintu tshijalame. Ke meme ne, Kuonso kudi utuma mesu kudi anu bintu bibi bia dikema, bakaji bavuala tulamba tubashiya butaka, ne bakaji bine butaka balale mu mbanza ne miaba yonso. Ndi ntangila ku nkuruse pamutu pa kutangila biobi abi, nenku muikale mvuluka tshiakangenzela Kristo, ne ndi ntangila mpala wanyi ku tshintu atshi ndiabulu. Aleluya! Nenku abu mbantu, kanuambi ne bobu abu mba-presbyterien, mbena katolike, too, si mbena mpenta. Amen. Udi wamba ne, Ndi ne bukenji bua kutshienza, si muanetu Branham. Momo, kadi bu wewe muikale muana wa mukoko, uvua mua kujimija makenji ebe. Nenku paudi wenza mushindu awu, Nyuma Muimpe, nkutshi wa kalolo awu, yeye udi upapala uye diakamue. Yeye kakuitabaku bua afuishibue bundu pamue nebe nansha. To, to, to. Kuediku meji ne, newenze nanku, kadi kushala mulame Nyuma Muimpe to. Kuenaku mua kuenza atshi to. Bible ngudi wamba nanku awu. Bikengela ujimije. Ee, s'udi wamba ne, bakaji bakuabu si badi pabu benza tshiotshi atshi. Ne nuenu penu balume, badi bakuata ne bia lusa aba, tulendalenda, kabayi mifuba, bilume abi bikaji ebi. Wewe, wewe udi mufuanyine kulekela mukajebe wenza tshintu tshia nanku awu. Atshi si tshidi tshileja anu wewe muine udi muenza dibinganyi. Ke bua tshinyi kuena upeta nyuma muimpe bu mudi ulaka mukana ne udi nende amu patupu suvua mua kuikala ne tshintu kampanda tshikumbane kumufikisha ku dienza malu mutu inabanza mua kuenza padiye anu mua kuikala nebe apu nansha bia kumona lufu. Amen. Atshi si tshidi tshiumvuika bu tshia mushindu wa tshiena kale tshitapa ku muoyi, kadi ntshiotshi atshi tshidi tshikengedibua bua ekeleziya lelu eu, disukudibua dia mushindu wa tshiena kale tshia nyuma muimpe bamukudika bua kumuanyika ne bamumisha ne bamukoma kudi nyuma muimpe. Tshia bushuwa, eu ngikadilu kayi udi ba pa buloba babuelewepu? Mukadi bo bapatuka baya mu musesu, kadi benza malu a matshimbu mushindu unudi enu mesu nkatshi anu abankamena televizion mu disatu dilolo kanuyi nuye mu ekelesia to. Mushindu unudi monase, kadi kakuenaku muana nansha umuepele mu ditunga emu kayi mumanye bionso bia ne David Crockett nganyi to. Ne dishima dikutaka nadi, bamba ne yeye wakashipa ours patshivuaye ne bidimu bisatu. Benu bamanye bimpe ne tshintu atshi ndishima. Kadi nulekela bana benu buula mitu ntente ne bintankanya abi. Ne ku bobo bonso abu, kakuena nansha umuepele pa lukama udi mumanye ku kantu nansha kakese pa bidi bitangila Yesu Kristo. Mbualu buloba ebu, bualu bukoyike bibi be! Ditunga edi dikadi dia bonduela muisu ne dikale kule ne Nzambi, diabengi nyuma muimpe. Ka udi wamba ne, Sintunya mu ekeleziya ngela mbila. Udi mufuanyine kuikala wenza nanku. Kadi padi muana wa mukoko wa kalolo au kayi mumuanji kusomba mu muoyo webe ne kayi anu mukufikisha ku disukula nsombelu webe ne dienza malu bu muntu mushilangane, ditentula diebe dia tshiena nkristo adi kadiakuikala ne mushinga kuudi to. Bikengela umupete yeye. Amen. Mvua mubuele mu nzubu kampanda muaba eu kakuena kuanji kupita matuku a bungi to, bua kusamba muntu mulume kampanda uvua usama. Nenku inabanza mukuabu uvua mudiadije musombe kaba aku. Nenku kalumiana kakuabu dia ku dina Oswald kabuela, kasa tshifulu tshisendame ku mutu, kamba ne, Mamu, biakudia bia munda munya bikadi biboba anyi? Ke awu ne, Munanga wanyi, katuvua bapete diba to, ne mu dinda edi bua kuipika bine biakudia bia munda munya abi. Yeye ne, Nyewu nkulongoluela sandwich ne kudi ndambu wa bimuma bia orange. Yeye kusemena, kadi kuangata tshimuma, kutshitangila, kutshikunya, kutshikupa muulu, utshiasa ku tshimanu ne bukole buonso, mayi a tshimuma asampuka. Yeye ne, Pikalabi ne ki bionso binudi nabi mu nzubu emu, nanku meme nempatuka nye. Mushindu au meme kudiambila munda munda ne, Eyi Nzambi wa yayi, eu ikalaku nansha wanyi meme bua tusunsa tutue tutanu sue kalumiana meme sumvu mua mulamuna tshiseba mushindu utuye katshia kayi kumuanji kumanya ne bakatu bamulamuna tshiseba to. Kadi ke bobu abu basombe muaba au bamumvuile luse ne bamuengeleke. Tshidi tshimukengela ndimulamuna dia tshiseba dia mushindu wa tshiena kale adi. Ke tshidi tshitukengela tuetu aba, meku a mu mushindu wa tshiena kale au tshiakabidi, ne bayishi kampanda bikale mua kuimana panyima pa tshiambilu, bikale bayisha bulelela ne babuteka panshi mu muaba udi ukengela kubuteka. Amen. Ntshia bushuwa. Ekelekele. Ka Maria kanaku katuta tukasa panshi, katangija ka diulu aku mulu ne kakonyangaja tushiku tukunjija ku nzungu ne bilabu bia Max Factor, katutadika mulu, kajula mutu mulu, kapatuka mu nzubu, pundu kayepu sue. Ntshishiku kayi etshi tshidi bana benda bapeta? Bible si ukavua muamba ne, nebikale ne tshishiku. Mufundu muamba ne, nebikale ne tshishiku. Mushindu wenzabu malu, mushindu wenzabu ne malu adi munkatshi mua kuenzeka pa buloba lelu eu, bualu mbabungamija nyuma muimpe. Kukadi ndambu wa bidimu, meme mpindieu mu matuku makese aa nengenze tshibilu tshia dipueka dia kumpala dia nyuma muimpe mu Amerike kukadi bidimu 50 mu tshidimu etshi. Mu disangisha dia kale mu musesu wa Azusa, disangisha dia mpeta mu Los Angeles, muakapetelabo dipueka dia kumpala dia nyuma muimpe musangu uvua bantu badisangishe. Pakapueka Kristo munkatshi mua bantu abu, bavua ne kalolo, ba ditalala dia dikema, bavua basombe nsombelu wa difuana dia Nzambi, bavua basombe nsombelu wa badilambule, bavua banyishe bua kudilekelela, bavua banyishe bua kulombodibua kudi nyuma muimpe. Kabavua batshuka tshivua bantu bamba, bavua ba mushindu wa tshiena kale, nansha muvuabu bamba ne, bavua bapale anyi bionso bia nanku abi, bobo bavua banyishe bua kulombodibua bo kudi nyuma muimpe. Kadi lelu eu ekelekele ne ka tshivara ka poudre ne ka mukebu ka bilabu bia kuisu bavuala tuputulu bikala basanganyibua pambelu mu musesu mona mbundu nenku badiamba pabo ne tudi ne nyuma muimpe. Ka wewe awu ne kadi se ntunkadi muakule mu miakulu eyo kadi diabulu sutu wakula yeye pende ka tunkadi muele mbila kadi diabulu sutu yela yeye pende. Diabolo utu mua kutentula bionso bidi Nzambi nabi pa kumusha dinanga, nenku kena mua kutentula dinanga nansha. Eyowa. Pashishe, tshintu tshia kumpala tshinudi ne tshia kumanya tshidi ne, panuakabanga kuenza bine bintu abi, ke panuakalekelela bibi buashi, nuenu kubanga kudia tshibanga, ke ekeleziya kubanga kupeta tumiadi tua nzolo, tusumbu tusumbu tukese munkatshi muabu. Biaye ujuka wamba ne, Udi mumanye se, mpastas udi anu bikampanda ne bikansanga, anyi mulamisi udi bikampanda ne bikansanga. Nenku tshintu tshia kumpala tshidi ne tshia kumanya tshidi ne, nuajuku nuateleji bine abi. Nenku ke bua tshinyi tudi bapete ntatu bungi tshianana, mbualu nuakadi babange kuteleja diabulu ne nukadi bapete diyi dia diabulu pamutu pa kuteleja nkutshi wa kalolo, nyuma muimpe, nkutshi wa Nzambi udi mufuanyine kunulombola ne kunuleja njila, kununanga ne kunubenesha. Musangu wa kumpala uudi anu upeta umue wa ku mishindu ya tshilunji tshia tshiji ayi, nkutshi udi umba upapala uya momu, kena mua kutualatshi to. Wenda ngikadilu utu mushilangane. Kaa, kena mua kutualatshi nansha kakese. Nenku paukadi anu ubanga kulola mianda ya muena mutumba nebe, kena mua kutualatshi to. Kakutshitwalaku kabidi to. Udi anu upaapala nyeye uyaaya wawa. Kena mwa kucitwalaku mutanci mule to. Nkuci utu mupole. Nkuci utu mupole. Ne nkuci, ne, ne yeye kena mwa kwikila pa cintu padici kaciyi ne ngikadilu wa mwomumwe awu nansha. Mpindyewu, Nzambi udi mwa kukuvwija ne ngikadilu mushilangane, wewe mulume anyi mukaji. Udi mwa kukupa ngikadilu mushilangane. Nenku nudi nwamba ne, Ee, Mwaneetu Branham, citudi mwa kwenza ncinyi pa bwalu abu? Shala tshiakabidi anu muana wa mukoko. Kudi anu nyama ibidi idi mua kudisanga pamue, nkutshi ne muana wa mukoko. Nkutshi kena mua kulua kudi tshinga tshintu to anu kudi muana wa mukoko. Nenku pawikala mulue mbuji, nanku umusha mu wewe nyuma wa kale wa mbuji awu. Momu, pawikala mulue tshintu kampanda tshikuabo, tshiumusha mu wewe amu. Pawikala mubanga kuikala muena kabuabua, muaba eu musangu kampanda ngakayisha ne muanyi muonso wa kuyisha mu tshimenga kampanda, nenku kuvua binunu bia bantu muntu amu. Meme kuenza dibikila dia ku tshioshelu, mvua muele meji ne, mvua muambe mumane tshipapu tshijima tshia mpekatu ne mvua muambe mumane bintu bionso bimvua muelela meji bua kuamba. Dilolo adi, disangisha dienza anu dijika, kakaji kakuabu ka nsombelu wa untshina bikole kuluaku kundi, kamba ne, Ee, muanetu Branham, ndi ne disanka bushuwa bu muudi kuyi mundenga meme dilolo edi to. Meme kudiambila munda munda ne, Eu udi ne tshia kuikala muena nkristo wa bushuwa. Yeye ne, Kuena mundenga meme dilolo edi to. Meme ne, Ee, ndi ne disanka bulelela dia kumvua atshi nanku. Inabanza, wewe udi ne tshia kuikala pabuipi ne Bukalenge bua Nzambi. Ke kumuka kuyayi. Inabanza mukuabu wa mushindame uvua muimane muaba au. Meme ne, Amba tung, udi mumanye mukaji wa wanyi? Eyo. Meme ne, Udi ne tshia kuikala muena nkristo wa bushuwa. Awu ne, Tshintu tshimuepele tshiudi mupanga kulenga dilolo edi, muanetu Branham, nkabuabua. Yeye kadi ki mamuende wa kabuabua bua ditunga edi. Ke bualu abu's. Ke tshiotshi atshi. Nuamonu's? Kadi paudi ufika ku tshimue tshia ku bintu abi, nansha muyishi mutshilenge anyi kayi mutshilenge mu tshiambilu to, paudi anu umona bintu bia mu musunyi abi bia pa buloba bu mudibi anu ne wewe udi mubitaba, udi kule ne Nzambi, ne Nyuma Muimpe neashala kule. Ke tshidi tshienza ne masangisha kena mushindu uvuawu pa tshibidilu to. Ke tshidi tshienza ne kajila ka musenga wa mabaya ki nkaledibue mu dinda emu mu tabernakle emu to. Ke tshidi tshienza ne masangisha manene a ntenta kena enzeka mu ditunga dijima to, bualu tukadi babungamije nkutshi wa kalolo wa Nzambi. Momo yeye kakushalaku netu to patudi anu katuyi tutshuka malu, patudi amu tuamba malu mabi a bakuabu. Tudi basue kudienzela malu. Mpindieu, ndi musue numonayi bimpe ne, muana wa mukoko uvua muana wa mukoko mupuwe. Bible muambe ne, Yeye kakabululaku mukana to, anu mudi mukoko kumpala kua bakoshi ba miosa, yeye uvua kamama. Yeye kakabululaku mukana to, kavua muntu wa ukeba makenji ende to, to, kalenge. Yeye uvua muanyishe bua kujimija bukenji buende. Uvua muana wa mukoko mupuwe. Kadi lelu eu ekelekele, mushindu muine utudi banange tumalu tudi tutapulula sue. Ekelekele, nyankuambila se, muntu adi dingangamba anu tshintu kampanda, meme sinenye mukuate balumiana wa yaya mupandula tupese tupese. Nenteke mukaji muena lubombu wa kale au pa kaba kende pangamumona. We wanja anu indila pangamumona se, Nzambi abeneshibue, haleluya, eyowa sue. Nkutshi udi upapala nunku umba uya momu. Nyuma Muimpe katshiena neba kabidi to pautshidi udiumvua mushindu au. Funda ulame mu kalipe keba amu, yeye kakuikalaku neba to. Nyuma Muimpe kenaku mua kushala pabuipi ne muaba udi nyuma wa mushindu au usanganyibua to. Bikengela tshikale nyuma muana wa mukoko, nyuma wa kalolo patupu, yeye kakushalaku nende to. Ke tshionso tshidiku ntshiatshi. Pikali kayi ne kalolo, kayi mupole, mulombola kudi nyuma muimpe, nenku bu tshintu kampanda mua kujuka, yeye kena nansha utshitangila to, uyaya nu kumpala. Nuamonu anyi? Nenku anu mukasonsomena kadi yeye awu uya ku luseke. Udi mumanye, ke pakina pawayi ku luseke aku. Nudi bamanye, mpekatu wa kumpala wakabanga ne muntu uya ku luseke bua kasunsa kamue tshianana. Nuvua bamanye nanku anyi? Ke tshidi Bible muambe. Eva wakaya ku luseke bua katantshi bua kuteleja tshivua Satana usua kuamba. Ke yeye eu kumuzolela tshimfuanyi tshilenga tshia dikema mu mushindu wa ne, yeye kuela meji ne, tshiotshi atshi ke tshivua bulelela buine. Ke kumutelejaye. Nenku tshintu tshimuepele tshidi Diabolo musue bua wenze nkuya ku luseke bua tusunsa tukese tshianana. Yeye udi mua kuzola tshimfuanyi wamba ne, Mpindieu, tangila kuneku. Udi mumanye se, muanetu wa balume, udi mumanye se, muanetu wa bakaji, bobo bikale bantu ba bushuwa, kabavua mua kuenza tshikampanda to. Bu bobo nansha benze tshikampanda muaba eu, Udi mumanye. Udi mua kukuvwijilaci cilelela mu mushindu wa cyoci aci cishaala bulelela bwetu bwa bushuwa ebu. S'mwomo. Kadi wavuluka ne, ndyabulu awu. Kabyena ne bwalu to, nansha bobo abu bikale ba cipanshi mushindu kaayi, nansha batukine mu mpekaatu mushindu kaayi, buudi naabu mbwa wewe kubeela diboko ku nshingu ne kubajuula kuulu ku dinanga dya Nzambi. Wewe uvwa usanganyibwa penyi paakakujuula nkuci wa Nzambi kukupatula mu bitotshi bya diima? Aci se ke weba mudimu, mulunda wanyi. Ba pa buloba aba si badi munkaci mwa kufwa anu bwa kupanga kua kandambu kakese ka dinanga. Kudi, ndi musue numone bimpe nyama eu kabidi. Nyama eu mukese uvua muana wa mukoko mupuwe bualu kavua pakamuambabo mambavi, kakabamba pende mambavi to. Kakelangana bulaku ne kuenza bilumbu, ne kakukokangana ne kubinduluka katshia biangatangana to. Yeye kakenza nanku to. Pavua muntu pakamuambabo mambavi, kakambangana pende mambavi to. Kakabulula ku mukana to. Kadi muntu anji akuenzela anu wewe eu tshintu kampanda, anyi meme eu. Kaa, mawu ayaya mawu. Situdi tutayika anu mutu tshula munkatshi mua dibulukuta masashi, tuulakana anu bu tshiokoso tshikulakaji. Nenkuambile mpindieu mene ne, yeye adidinga anu wandiata kabidi nanku awu pa bana ba nkasa, ntshiadiakudiataku kabidi dikasa dianyi edi mu tshine tshiekleziya tshikulakaji atshi to. Toos, Mukalenge. Nzambi anji anukubeneshibue. Aleluya. Ba-Nazareens nebangakidile. Ba-Pelerin de la Sainteté nebangangate muabu amu. Aleluya. Bikengela ntshitshinjiku kabidi. Mbimpe. Nkuci umba ubuuka uya. Udi mumanye mudi bualu? Tshiena lubombo tshia kale tshiatshia tshiotshi tshididinga anu tshiye mu ekeleziya amu, pangamuyaku kabidi meme, Nzambi abeneshibue, tshiadiakumuyaku kabidi to. Padi anu tshintu atshi tshikulenga, mbo wa ditu awu ukungula uleja menu awu, nkuci udi umba ubuuka uya, mmuomu, nenku Nyuma Mwimpe wayi. Pashishe ke wewe kubanga kudikonka ne mbualu kaayi bwakwenzekedi, kubanga kudikonka ne mbualu kaayi bwenzekedi ekeleesiya, kubanga kudikonka ne mbualu kaayi bwakwenzekedi. Bwa cinyi kucyena upeta bucimunyi muuvwa upetapeta? Washintululu ngiikadilu webe, ukaadi mbuji pamutu pa kwikala mwana wa mukooko. Ukadi tshinga tshintu kampanda tshidi katshiyi muana wa mukoko to. Bidi bikukengela upete nyuma mutalale malu menemene awu, nyuma muimpe andombola konso akonso. Nzambi, ndi munanga ngenza mpekatu yonso, nansha yeye usanganyibua penyi. Kaba ka mushindu awu padiku kapeteka mu muoyo wa muntu, apu neumone tshintu tshienzeka musuka webe. Udi wamba ne, Ee, Muanetu Branham, kudiku diandamuna ku bualu ebu anyi? Eyo, shala wewe anu muana wa mukoko, kuajiki. Udi wamba ne, Ee, Muanetu Branham, mvua mutuilangane ne nsongakaji kampanda dilolo dikuabo lua mu Shreveport, muamua. Billy ne meme tuvua bapatuke baye mu muaba kampanda bua kusumba sandwich Panyima pa masangisha mamane kujika, nsongakaji muimpe kuisu ke kubuelaye muntu amu, pamuapa muikale nsongakaji mutekete, pamuapa wa bidimu 20 anyi tshintu bu nanku awu, muvuale bimpe, kusombaye, meme kumona yeye anu katshia watangila mesu kutuvuaku, meme panyi mutungunuke anu ne kudia. Panyima pa ndambu wa tusunsa ke inabanza mukuabu kubueleye, kuambeye ne, Wetu awu, muele yeye awu muoyi. Nenku Mumanye ne inabanza awu uvua muanetu wa bakaji eh, Davis muaba awu. Yeye ne inabanza mukuabu awu wa mu Life Tabernacle mvua mubamanye bimpe. Yeye awu kusemena kumvua ne kuakulaye nanyi kuasaye luendu kuya. Pashishe nsongakaji uvua musombe mutangilangane nanyi awu yeye ne muanetu Branham adi diyisha dia dilolo edi divua dilenga be. Meme ne wetu awu muanetu wa bakaji meme ne tuasakidila tuasakidila wa bungi ke meme ne wewe eu utu wa mu Life Tabernacle. Yeye ne, Eyo. Yeye ne, Udi mumanye, Mwanetu Branham, meme mvua mwa kwikala ngimba mu cisumbu cya beena misambu, kadi bobo badi bakandikangana muntu amu. Yeye ne, Nkaavwa ka mwenzenza bidimu bya bungi bya diibidija dya diyi, ne bikwabo. Yeye ne, Nkaadi mwimbe misambu ya nkayanyi, ne mwimbe binga bintu. Yeye ne, Kadi ncivwa, ncivwa mwa kwimba to, bwalu mba, mbakandike bwa mukaji mudilabe bilabu kwisu bwa kwimbaye kuimbaye mu tshisumbu tshia bena misambu to. Meme ne, Ee, Nzambi atumbishibue bua Life Tabernacle. Yeye ne, Ee, nyawu nkuambila si muanetu Branham. Yeye ne, Meme eu si ndi muena Nkristo. Meme ne, Pa nanku, muanetu wa bakaji, alukila muebe, uya kuowa mayi kuisu, anyi tshionso tshiudi mua kuenza atshi. Meme ne, Udi usua kungambila ne udi mufuanyine kulekela katshintu kakese ka mushindu au? Bu mudi kudilaba ndambu ya bintu abi kuisu, kabidi ndi mua kukunujadikila ne tshintu atshi tshidi tshifuma kudi diabulu. Meme ndi mua kunujadikila ne tshintu nansha tshimue mu kuakafumina tshiotshi atshi nkudi bapaganu. Nenku paudi ubilaba, ntshimanyinu tshia mupaganu. Mpindieu, ntshidi mfuminaku ku Afrike, ne mvua muye mu bisuku bia ba-Hottentot mukajandula anu menemene kudi tudibu, kudi bintu bionso abi bifumina, ne bionso ebi basanga bungi tshianana nudi nubela mu nshingu ne ku matshi ne bikuabu abi kudi biobi abi bifumine mbia bapaganu. Bible pende ki musue bua muena Kristo kuikaleye mupaganu nansha. Wewe kuena musue, tshiena ngamba ne udi mupaganu bualu udi ubienza to, kadi udi udivuija mufuanangane nende. Mbualu mpasata webe ki mmukuambile bulelela to. Ke tshidi Bible muambe. Nenku mpindieu udi wamba ne, Muanetu Branham, ngela meji ne meme muikale ne nsuki mipi idi yenza bua kapepe kampita ndambu ne bikuabo bia mushindu au. Atshi momu, kadi si wewe ne nsuki mile kapepe nekakupite ka bungi. Atshi netshikumushe bionso abi mu nshingu, kuyijinga ne kuyilongolola. Mona-se, tudi bamanye tshidi Bible muambe, ne mulume udi ne bukenji bua kubenga mukajende ne kushipa nende dibaka yeye mukose nsuki. Yeye mukose nsuki, atshi tshidi tshileja ne, udi ne nsombelu wa kayi ne lulamatu kudiye nansha. Ke tshidi Bible muambe mu Kolinto wa kumpala, nshapita wa 12. Kebayi nujandule ne tshiotshi atshi ntshia bushuwa. Mukaji udi mukaji udi ukosa nsuki udi upuekesha mutu wende milongo, mbuena kuamba ne bayende. Nenku pikala mukaji eu ukumbanyina kupuekeshibua milongo, bikengela kushipa nende dibaka kumuipata momo. Kadi nuamonu mpasata mutu kayi unuambila malu aa to. Nenku ke bua tshinyi nudi nuenza malu mu mushindu unudi nuenza au. Nenku Nenku mulume yeye, Bible muambe, muaba eu ki nkuanji kuenza matuku to, muntu mukuabu mumfundile mukanda wamba ne, Muanetu Branham, ma maluze adi nawu bakaji aa, ne mona se, mbikole be bua kakutshienaku mushindu wa kupeta kabidi maluze to. Tshibi bivua mua kuikala bikumbane bua tuetu bakaji bena Kristo kuvuala maluze a dacron, a nylon ne makuabu onso a mushindu au. Meme ne, Mona muanetu wa bakaji, kudi bualu bumue muaba au, bualu bumue bua bushuwa mbuebu. Udi mua kuenza nunku, padibi bikukolela bua kusumba buluze, batu bapana mashinyi a bilamba, udi mua kuditelela. Meme ne, Muomu, bua kuenza bua kufuananganabi anu ne ndi ngitabuja, nudi bamanye, tshidi mu muoyo webe ke tshidi tshidileja-tshi. Mushindu uudi wenza ne uudi wenza malu au bidi bileja tshidi munda muebe. Ke bua tshinyi kudi dibuluka dionso dia dileja menu edi, ne dikokangana ne diambilangana dia malu mabi a bantu ne disombuelangana ne malu a matshimbu mu ekelesia, ke bidi bipandulula ekelesia. Atshi tshidi tshileja ne diabolo ukadi mubuele munda muenu, ne ntshidi tshileja ne nyuma muimpe ukadi munushiye. Mpindieu ndi mumanye ne atshi tshidi anu bu kututa bakuabu benu makofi kakuyi luse to, Kadi ke tshivua tshikengela kuenza. Ke tshivua tshikengela kuenza. Ke bua tshinyi malu aa adi ambibua, ki mbua meme kuleja dimanya to, kabiyi bua kuenza malu bu muena budimu to, kadi mbua kunuambila muaba udi lutatu lusanganyibua, bualu dinga dituku nengikale ne tshia kuimana bua kulumbulula bua bualu buenu. Ne kabingila kine ka mushindu unudi nuenza ne unudi nuenza malu atshi si tshidi tshileja tshinudi. Paudi anu ne tshilunji tshia kale tshidi tshikupa tshiji pa kabualu kakese tshianana, upatuka apa wenza malu a matshimbu anyi ujanangana anyi wamba malu a busenji ne bintu bia mushindu au, atshi tshidi tshileja kudibi bifuma. Mpindieu kudi tshintu anu tshimuepele tshia dienza, nkumusha tshintu atshi muaba au. Nenku nkutshi nealukile mu muoyo webe. Pakapatuka nkutshi mu buatu bamulekelele muye, kadi wakalukila ne wakakokola ku tshibi tshia buatu atshi too ne pakamubueja Noa. Nyuma Muimpe udi muaba eu. Nyuma Muimpe mmusue kubuela. Ke bua tshinyi lelu eu Nyuma Muimpe ki mukumuke bua kashidi to. Mmuimane anu pambelu papa, muikile pa matamba a mitshi muaba kampanda, mudilongolole bua kupapala kualukileye munda muebe bua kukupa dinanga ne ditalala ne disanka anu muvua nabi pa tshibidilu amu. Ntshia bushuwa, ke tshidiye wenza. Mmudilongolole bua kutshienza, mmusue kutshienza. Yeye udi ne dijinga dia kutshienza, kadi wewe ngudi kuyi musue kumulekela kutshienzayi to. Mpindieu, pandi ngambila ki nuenu benyi to. Tshiena mumanye tshidi mpasta wenu Branham Tabernacle ngundi ngambila, ki nuenu badi bafumina ku ekeleziya mikuabu to. Branham Tabernacle ngundi ngambila. Ke lutatu ludi apa ndolu alu. Ke tshidi tshifikisha nkutshi ku dibuuka, yeye kuya. Muntu yeye anu mubanga ka tshintu kampanda mu ekeleziya, tshintu tshia kumpala, kaa, ke mudi bualu nanku. Kaa, kudi. Kuambi nanku, anu muaba awu Nyuma Muimpe penda umba uya, upapala uya, yeye kena mua kutuala ku nyuma wa mushindu awu to, padi anu ngikadilu awu wa muana wa mukoko mukumbuke, apu kayi Nyuma Muimpe muye momu. Nanku ke lutatu ludiku lelu ewu. Ke bualu kayi bantu badi mu ngikadilu idibu ewu, mbualu bakadi balekela nyuma mubi mubuela munda muabo mu nsombelu wabo. Mpindieu ke bualu kayi tukadi ne Bible muambe ne, ke bualu kayi kudi bantu ba bungi basama ne bikale ne ntatu munkatshi muetu, mbua bintu bia mushindu au. Bidi bikengela tuikale ne kalolo, bidi bikengela tuikale bantu ba ditalala. Tudi ne tshia kuikala muana wa mukoko bua nkutshi wamona mua kusomba netu. Mpindieu vulukayi ne, nkutshi nealue. Yeye uvua wamba ne, Ka, muanetu Branham, kungambidi ne ntshituku mupete nyuma muimpe to. Aleluya! Lua kuinshi kua ka dilolo dia bufuku kampanda diadia dilolo kampanda, ka pakabuelaye, ngakanji kutua ngendu. Tshia bushuwa uvua nyeye. Ka, kadi meme kudiumvua bilenga be, meme kudiumvua anu bu ne mvua mua kukuata kanyunyu konso kavua ku mutshi ne kukuupukila ne kukananga. Muntu wanyi uvua udileja mutamba kuikala muena lonji kundi ne uvua mua kuikala mungenzele ni ntshinyi ni ntshinyi awu, meme kudiumvua bu ne mvua mua kumuela diboko kumuupukila. Ka, muanetu Branham, mushindu muine ungakadiumvua tshia bushuwa uvua nyuma muimpe awu. Kadi udi umona tshivuaye kayi mupetele mua kusomba, wewe uvua muana wa mukoko musangu awu, kadi pawashadi mbua ditu, biakengedi yeye kupapala ku yeye. Kakuena bualu bubi kudi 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 nkutshi awu nansha, ngwewe, ne wewe ngudi mulekele nyuma awu mulue kuudi. Meme ngudi mumulekele mulue, muanetu Branham? Eyo, pawabangi kuteleja kabuabua aku, wateleji mashimi awu, pawabangi kuamba ne, Eh, meme panyi sindi ne bukenji. Wewe kuenaku ne bukenji to. Wewe si wakasumbibua ku mushinga kampanda. Uvua mushinga wa mashi a mushinga mukole a Muana wa Nzambi. Wewe kuenaku ne makenji etu a bushuwa a to. Aleluya! Makenji amwepele ukadi nawu ngowa kulua ku mpokolo mule ntente ne mashi makoka mu ngujilu wa Emmanuel pakadi na bangenza mpekatu muinshi mua musulu awu kujimijabo dikeji dionso dia dipila diabo. Eyowa, Mukalenge, ke bukenji bumuepele buudi kupeba nabu mbua kulekelela dieba disua kudi Nzambi, nenku pashishe Nzambi alombole kubangila pa diba adi. Ke tshidi tshienza ne masangisha ikale, ke tshidi tshienzeja bintu bikuabu bidi bikemesha ebi. Nyuma Muimpe neye mu muaba kampanda, Nyuma Muimpe wamba ne, Etshi ki ntshimpe to, imanyike disangisha, ditandaku, ne ndi ngimanyika meme panyi. Muanetu, ntungunuka nya kunyaya momo, bualu bidi bikengela kuikala mulombodibue kudi nyuma wa Nzambi, ne mushindu umuepele wa kuikala mulombodibue kudi nyuma wa Nzambi nkushala ne kalolo, kakuyi kumanya kua bintu bipitepite bungi nansha. Ka udi udiambila munda munda ne, meme si ndi mumanye bintu bia bungi be. Tshiudi ukadi anu mufikishe buongo buebe ku ditomboka kabutshiyi nansha mua kutambula buobu buine nto. Ukadi mumanye mikanda yonso ne mandamuna onso ne tshiena-Gelika tshionso ne tshiena-Ebelu tshionso, kadi kutshiyi ne kaba ka nkutshi kuikalaye to. Momu. Kadi udi mumanye bionso abi, pa nanku nkutshi kena mua kulombola to, bualu diebe dimanya diapitshi. Muana wa mukoko katu udiamba mudiye mumanye kantu nansha kamue to. Bikengela muntu mukuabu amulombole yeye. Butumbi sue, ke mudibi nanku. Yeye katu mumanye kantu nansha kamue to. Amen. Tshintu tshimuepele tshindi panyi mumanya ntshia ne, Kilisto Yesu ke wakafua bua kunsungila. Lua mu Californie muamua muvua mulumiana mukuabo uvua uluamu muikale ne tshimanyinu lua kumpala kuende eku tshiamba ne, Ndi mupale bua Kilisto, kadi lua panyima tshikale tshiamba ne, Kadi wewe pebe udi mupale bua nganyi? Momo wewe washala mupale kudi ba pa buloba bua wamona mua kulombodibua kudi Nyuma Muimpe, bualu bana ba balume ne bana ba bakaji ba Nzambi mbalombodibue kudi Nyuma Muimpe. Lomo nshapita wa muanda mukulu kanungu ka kumpala muamba ne, ke bua tshinyi kakuena dipila nansha dimue bua aba badi munda mua Kristo Yesu, badi kabayi benda bilondeshile mubidi, kadi bilondeshile nyuma, kabayi benda bilondeshile mbu wa ditu, kadi bilondeshile nkutshi. Amen. Doka uvua ne tshibidilu tshia kuimba musambu ne, Ikala uja njila wanyi dituku dionso ne dinanga, bu mundi ngenda ne nkutshi wa mu diulu, angisha ngenda diba dionso ne musambu ne mumuemue, ikala uja njila wanyi dituku dionso ne dinanga. Dituku kayi dia ditalala dikalaku bua Branham Tabernacle anyi bua ekelesia kana yonso mukuabo anyi bua muntu kana yonso pajimijabo makenji abo bua kushala muana wa mukoko? Bualu budi tshinyi, muanetu Branham? Alukila ku bu muana wa mukoko, alukila ku dikala ne kalolo, alukila ku dibenga kuikala mumanya kantu nansha kamue, alukila anu ku dikala mudilekelela kudi Kristo. Kuidikiji, kuidikiji kumanya kantu nansha kamue to. Enda wewe anu mutalale malu. mupuwe, ne didipuekesha, ne kalolo, nanku nkutshi neakulombole. Kadi misangu yonso iwamona iwabanga kuteleja kabuabua aku, misangu yonso iwabanga kubandisha tshiluji tshia tshiji atshi, misangu yonso iwabanga kuela meji ne udi ne bukenji bua kuenza tshikampanda ne bua kuenza tshikansanga, nkutshi udi anu upapala ne nyeye uyaya wawa apu kuena nende kabidi to. Mpindiewu kena kula nenu mu dinda emu to, nuenu eklesia, mmusombe anu pambelu papa pa ditamba dia ditalala, muindile bua ngikadilu webe ashintuluke. Amen. Tshidi tshikukengela lelu eu nkulekelela makenji ebe onso, nkulekela Nzambi akuladika panshi bua akukungule, akumushe makenji ebe onso au. Amen. Nudi bafuanyineku kuditshinkila mudi kana ka mukoku kakese ne miosa yonso, yonso ayi pambidi paku, kenda makenji awu. Eyo, luye lukapite, ne pashishe bakaladika anu pa mesa a dikosela miosa apu. Mbamanye tshidi tshimpe bua kukoku. Padibu bakumusha makenji aku onso, baakosa ne lushola, apu si kapepe kadi kakapita, ne koko kine kadiumvua kapepele bua kunyema lubilu, ekelekele, ekelekele, kadi ne disanka, katupika katua eku ne eku, kikale katshionkomoka. Eyowa, Mukalenge, wewe mujimije makenji ebe, ke tshiwapeta atshi. Kadi bikengela ujimije makenji ebe ne ulekele Diyi dia Nzambi dikukungule ne kapaya dikumushe malu onso a pa buloba awu, dikumushe bibidilu bionso bia pa buloba abi, nenku udi ushala tshifukibua tshipiatshipia mu Kristo. Kukadi tshikondo muaba eu lua mu Afrike muamua mvua nyikilangana ne munsantu mukuabu wa kale uvua wamba ne, Muanetu Branham, ndi mumanye ne wewe eu utu witabuja mu tshitambe mfukilu. Meme ne, Ntshia bushuwa, muanetu wanyi. Yeye ne, Kukadi bidimu bimvua ngela meji ne ndi panyi kampanda. Yeye ne, Mvua ngela meji ne ndi muena Kristo wa bushuwa. Nenku yeye ne, Pashishe mu ekeleziya wetu mumua bivua bikengela mbande kakuna muaba umvua muimanyikile kamashinyi kanyi. Ke yeye ne, Bivua bikengela mbande kakuna ka, ka, kawenda yard 300. Nenku kunyunguluka masele ne bintu bikuabo kubanda kuya. Ke yeye ne, Tuvua tuenzela masangisha a milombo lua ku mutu wa mukuna aku. Ke yeye ne, Mvua ngela meji ne, mvua muena Kristo wa bushuwa. Yeye ne, Mvua mumanye Bible mujima. Mvua mulonge tshiena-Ebelu tshionso. Mvua mulonge mishindu yonso ya dishindumuna dijalame dia miaku. Ke yeye ne, Muntu yeye musemena kundi, mvua mua, mvua nyikila nende mu mushindu au pa Bible. Mvua mumanye bimvua ngamba. Yeye ne, Dilolo kampanda mvua ngenda nya ku ekelesia, kuvua kuenzeka ndululu ya bungi mu ekelesia muetu amu. Yeye ne, Kukavua tusumbu tusumbu tuluishangana, wewe si udi anu mumanye mututu tujuka amu. Meme ne, Eyo, Mukalenge. Yeye ne, Meme ngenda mbanda mukuna, mvua ngenda lua makasa, nenku diakamue meme kumvua anu bienza bu ne, muntu uvua wenda undonda. Ke yeye ne, Ke meme kuela meji mundamunda bua ngimane kakese yeye muine au ampeta bua ngamona mua kuyikilaku nende ndambu patuvua mua kuikala tuenda tubanda ne njila apu. Nudi bamanye se, tshintu tshia nanku atshi tshidiku tshimpe, wanji wimana ndambu. Ke yeye ne, Pamvua ngenda mbanda kakuna apu, yeye ne, meme kubanda, muntu wenda ubanda kakuna. Yeye ne, uvua muambule dibuki panyima pende dikale dipita muntu au ku bunene. Ke yeye ne, yeye uvua anu weyela lukasa lukasa, muikale upuyakena mukana, wenda wela tubidia tukese tukese menemene, utata bua kubanda. Ke meme kuamba ne, Muanetu, ndi mua kukuambuishaku bujitu abu bua kubufikisha pa kakuna anyi? Yeye ne, Too, bikengela anu meme mbuambule. Yeye ne, meme kutapa disu ku tshianza tshiende, ne ke meme kumanya ne, tshivua ntshikena kumona, uvua ne bibangu mu tshianza tshiende. Yeye ne, meme kupona panshi, meme kuamba ne, Mukalenge, tshiudi muambule mu mufuku amu mpekatu ya ba pa buloba anyi? Yeye ne, Too, indi muambule eyi idi anu yebe wewe. Ndi nkubandisha anu mukuna tshianana, anu bua upete mushindu wa kubanda. Ke mudibi nanku, bu tuetu mua kukenzakana, tudi bafuanyine kujandula ne yeye mmuambula yetu petu. Bualu abu kabuena bukuenzaku ne udiumvue mushadile anyi? Muoyo wetu wa luonji wa tshikisu eu, anu bualu tudi tuetu mua kubienza. Kukadi tshikondo kampanda muaba eu tshimvua muye mu buluwa. Anu bu munutu bamanye, meme ntu munange buluwa. Nenku kuvua muntu mukuabo muena luonji wa ditunga adi uvua muntu wa lonji, nenku uvua anu wenza kungeyululila bualu ntshivua ngasa nyama ya tusha pamue ne tuana tua tusha to. Meme mvua ngamba ne, Atshi ntshikisu. Meme ne, Bua tshinyi kuena mua kuikalaku tshilembi wa bushuwa, wa muoyo mutoke bua kuasa tusha tulume tukulumpe ne tukuabo tudi tukulakaji tukadi pabuipi ne kufua atu? Tuotu atu si ntudi Nzambi mutupe. Lekela nyama mitekete idi milele mikale ne tuana ayi ne mikuabu. Yeye ne, Aa, wewe sudi tshiena buowa muyishi. Ke yeye kutungunuka ne dingamba nanku awu. Meme ne mpindieu monaku, bu meme ne nzala ne muikale ne dijinga dia kamue ka ku tuana tua tushatu, ndi ngitabuja ne, Nzambi mufuanyine kungitabila bua meme kukapeta. Kadi biobi bikale ne mbua kuasa anu tshianana bua kuleja mundi ne dimanya, eh, yeye uvua mua kuuja toto atu ditempu ntente. Nenku ke kuya kudienzelaye kashiba, kashiba ka mushindu kampanda. Nenku uvua mua kuela kashiba aku, kikala kadila menemene anu mutu kana ka kasha kadila amu. Dinga dituku tuvua tusanganyibua nende bonso mu tshisuku, meme kumufuisha bundu. Meme ne, ndi mufuanyine meme kudiumvua bundu. Yeye uvua ushipa tuana tua kasha atu muanda-mukulu anyi dikumi musangu umue pavuaye ne mushindu, tusha tukaji ne tukuabu tuonso, anu bua kuleja dimanya. Minga misangu ukosa anu bianyima ebi, kadi kushiya bitupa bikuabu bionso abi bishala anu muaba au. Meme ne, ki mbimpe kuikala kuenza nanku au to. Aa, ki yeye au. Nuenu bayishi nutu batamba penu kuikala bena buowa be. Dinga dituku, yeye kushadila panyima, muimane mu bisuku amu, ukavua mukuate kashiba kine aku ku tshianza, mubanga kukela, Ikala kadila anu mutu kana ka kasha kadila amu. Muenze wenza anu atshi, kasha kakaji kalenge ka dikema kapitula mutu, kapatuka kenda katua mikuma, uvua mua kumona muvua mesu aku manene a tshisengasenga au atangila, bavua bakapapule, kubangaku kukenzakana. Tshilembi kubandulukaye, kuambulaye tshingoma tshiende bua kuasa kasha kakaji aku, ne kasha paku e kukumonaku tshilembi au. Kadi nudi bamanye se, lubila lua kana ka kasha alu Kakakamonaku tshingoma atshi bu ne kudi tshintu to. Kuvua kukoku kakeba nkana aku kavua mu lutatu. Nudi bamanye, dileja patoke adi dia bumamu bulelela abu, ne dinanga adi dia mamu, mu mushindu wa ne uvua mua kukungamangana ne tshingoma atshi mutshitangile mu mpala, nansha ni mbua kufua kuine, katangila lufu alu mukana mua lubungu lua tshingoma atshi. Nudi bamanye mudi bualu anyi? Dileja patoke adi diakikala dinene menemene mu mushindu wa ne diakamulenga ku muoyo ne kuimansha tshingoma. Walukila lubilu kundi, kadi kungupila ku diboko wamba ne, Billy, sambidilaku bia ntondo. Mpakamanaye kumona dileja patoke adi dia bulobo bua bumamu. Ka pamona ba pa buloba dileja patoke dia dinanga dia Nzambi ne dikima mu muoyi wetu wa bantu, nebifile dishilangana patualekela nkutshi wa Nzambi ulua mu muoyo wetu bua kutuvuija bantu ba kalolo, kutuvuija ba bupole. Muamua mu bikutukutu bia mitshi ya tshisuku amu, meme muimane nsambidile mulumiana au, ngakamufikisha kudi Mukalenge Yesu. Kubangila amu apu, wakashala tshilembi muimpe wa muoyo mutoke. Ntshia bushuwa ne, yeye uvua wela meji ne, uvua ne bukenji bua kuenzaye tshionso tshivuaye musue kuenza. Ndi mu tshitupa tshianyi meme tshia buloba, idi idia lutende luanyi lua muinshi muamua padiye misue. Meme ne, Mmomu, kadi kuenza nanku ki muoyo wa buntu nansha. Bidi bikengela ujimije makenji ebe. Eyi Nzambi wa yaya, bua koku luse bua tuajimija. Kukadi tshikondo muaba eu mu ka kukadi bidimu bitue ku lukama kuvua muena Kristo munene musombele lua ku sud wa Etats-Unis, diende uvua Daniel Curry. Muntu wa dikema, muntu muikale ne difuana dia Nzambi, muntu wa tshijila, muena Kristo mulelela, muntu uvua bantu bonso batua mushinga bikole, muntu uvua ukemeshangana. Nenku badi balonda bualu ne, yeye uvua mufue anyi mubuele mu nyuma ne kuambaye ne, pavuaye wenda ubanda mu diulu mu bushuwa bua bualu pakafueye. Nenku pakafikaye ku biibi bia masanga, mulami wa ku tshiibi kuluaye ku tshiibi kuambaye ne, Wewe ke nganyi? Yeye ne, Meme ke mutangadiki Daniel Curie, ndi mupetele Kristo binunu bia misuka, nenku nyewu ndi ndi musue kulua mu dinda emu. Luendu lua muoyo wanyi luajiki pa buloba, tshiena ne muaba wa kuya mpindieu to. Ke muakuvuilabi dinda kampanda, wewe ngenza mpekatu. Ke muakuvuilabi wewe udi mutua tshimpinga. Ke muanuvuilabi nuenu badi babungamije Nyuma Muimpe, bamusemeje kule nenu, kanutshiyi kabidi bantu ba kalolo ne bena dinanga. Nukadi bidimu ne bidimu kanuyi nudila muadi, nukadi kanutshiyi nubinduluka, bualu tshiena mumanye ni nkubangila diba kayi to. Ditshintshika dia malu dionso dikadi dinumuke. Ntshia bushuwa, kadi tshiotshi netshikuvuile ku tshiibi tshiebe mu dinda dia abidi adi panshi aa. Kadi bu mudi nyuma muimpe wa kalolo ulua kukokola, mbua tshinyi kanuenaku mua kulekela buelaye? Nenku Daniel Curie kufikaye ku, ku, ku tshiibi aku, bobu kubuela bamba ne, Netuanji kumona ne udi ne dina diebe muaba eu. Bobu kutangila miaba yonso, kabayi mua kusangana dina dia nanku au. Bobu ne, Too. Kakuena Daniel Curie muntu emu to. Kaa, yeye awu, si ncya bushuwa. Yeye ne, Ndi mutangadiki. Yeye ne, Ndi mupetele Kilisto misuuka. Yeye ne, Ntu muditatshishe bua kuenza tshintu tshidi tshijalame. Mulami wa ku tshibi ne, Mukalenge, mfuile ku luse bua dikuambila, kadi kakuena Daniel Curie muntu emu to. Yeye ne, Nenkuambile tshiudi mufuanyine kuenza. Yeye ne, Tuetu katuena ne bukenji muaba eu bua kutangila tshilumbu tshiebe to. Yeye ne, Kadi udi musue bua kutuma tshilumbu tshiebe ku tubadi tunene anyi? Udi mua kutshituma ku tshilumbuluilu tshia nkuasa mutoke pawikala musue. Kadi yeye ne, Kadi tuetu katuena ne luse muaba eu buebe wewe to, nansha kakese, bualu katuena nebe muaba eu to, kakuena luse buebe wewe to. Yeye ne, Udi musue kutuma tshilumbu tshiebe ku tubadi tunene anyi? Yeye ne, Mukalenge, tshikuabu tshindi mua kuenza ntshinyi bikalatshi katshiyi dituma dia tshilumbu tshianyi ku tubadi tunene? Au ne, Ee, nanku udi mua kuya ku tshilumbuluilu tshia nkuasa mutoke bua kutuma tshilumbu tshiebe ku tubadi tunene. Daniel Curie kulondaye ne wakadiumvua wenda upitshila mu tshibuashibuashi bu munda mua diba dijima, wamba ne wakabuela muaba kampanda kuikala kuenda kutoka, kuenda kutoka, kuenda kutoka, kuenda kutoka, wamba ne pavuaye utamba kuya kule kuikalaku kuenda kutamba kutoka. Kuvua kutoke misangu lukama, misangu binunu kupita mukadi ku diba ditokeshe. Ke kuambaye ne, wakabanga ukadi uzakala uzakala. Ke yeye ne, pakafikaye munkatshi mua bukenke abu, wakumvua diyi diamba ne, Wewe eu uvuaku mupuangane pa buloba anyi? Dikale dipatukila anu mu bukenke kampanda. Yeye ne, Too, ntshivua mupuangane to. Ubanga kuzakala. Jodi ne, Uvuaku wa kueyemena kudi muntu yonso anyi? Yeye ne, Too. Yeye ne, Tuntu tukuabo ndambu kumvuilatu mumvua ntshiyi wa kueyemena menemene to. Yeye ne, Too, ndi, ndi ngela meji ne, ntshivua wa kueyemena to. Jodi ne, Uvua wamba anu bulelela mu kalu ne kalu konso mu nsombelu webe anyi? Yeye ne, Too, ndi muvulukeku tumue tumalu tunkadi muamba tuvua katuyi tukodiakana, tuvua tukodiakana. Ntshi, ntshi, ntshivua kua anu muambe bulelela menemene to. Yeye ne, Pashishe ukadiku muangate tshintu kampanda tshivua katshiyi tshiebe, tshintu kampanda, mfranga, tshintu kampanda tshikuabu tshivua katshiyi tshiebe anyi? Yeye kuamba ne, Uvua udiambila munda munda ne, pa buloba uvua muimpe be, kadi uvua mupishibue. Yeye ne, Too, too, nkadi kumuangata bintu bivua kabiyi bianyi to. Awu ne, Pa nanku uvua mupuangane to. Yeye ne, Too, tshivua mupuangane to. Ke kuambaye ne, Ukavua anu muindile ne mu kasusa konso naka nekuikale dikubakuba difumina mu bukenke bunene abu muvua nkutshi awu musombele ne mupishibue. Yeye ne, Anu pa dine diba adi, ke kumvuaye diyi lua panyima pende divua diakalua kutamba diyikana dionso dia mamu kampanda dikavuaye mumvue edi, wamba ne, wakakudimuka bua kutangila, kumonaye mpala wa kalolo uvuaye katshia kayi muanji kumonaku to, wa kalolo kutamba mpala wa mamu yonso eu muimane kumpala kuende, wamba ne, yeye au kuamba ne, Tatu, Daniel Curie wakangata kaba kanyi pa buloba. Ntshia bushuwa ne, kavua mupuangane to, kadi yeye wakangata kaba kanyi, wakangata kaba kanyi pa buloba, bua mpindieu meme nengangate kaba kende mu diulu. Angata mpekatu yende yonso ayi, uyiteke pa makaya anyi. Nnganyi wangata kaba kebe dituku adi, wewe muanetu, pawikala umubungamija ne umuipata kuudi lelu eu? Tshiena ne mushindu wa kuyisha kabidi to. Tunyikayi mitu yetu. Nzambi munanga, Muana wa mukoko munanga, udi upunga ne lufu, mutalale malu, mudipuekeshe, wa muenekelu mupuekele, nyunyi ivua ne masua ne mikenge ivua ne mena, kadi wewe kuvua ne kaba nansha kamue to, ne pabi bua bualu Mukalenge wa butumbi muine. Pawakaledibua, kabakapeta bilamba bia kukuvuadika to. Eyi Nzambi, bianyi bilamba nebingenzele tshinyi muaba au? Mashinyi anyi neangenzele tshinyi? Nzubu muimpe neangenzele tshinyi? Nebingenzele tshinyi dituku adi? Wewe nyawu uvua kuyi ne mulunda, muntu nansha umue nyawu kavua ujinga kudia nebe bulunda, muntu nansha umue nyawu kavua umuekaku mufuanyine kukuoluela tshianza tshia dikuatshisha. Wakamba ne, newambe mu dituku adi ne, mvua ne nzala, kuakampa tshiakudia, mvua butaka, kuakajinga kumvuadika. Bionso bitudi nabi ebi nebikale ne dikuatshisha kayi dituku adi, Mukalenge? Angisha tuangate kaba kebe. Bua pala diba adi ne patuabuela mu buikadi buende, Muena bukole buonso, Udi miaba yonso, muena onso. Eyi Nzambi! Patumvue nkutshi awu ne mapuapua ende mabunye matuma panyima mu bukenke bunene abu, buobu abu nebuikale anu katshia buatema to mu tshiendelele tshijima, bualu wewe udi musombele mu bukenke. Pangikala ne tshia kuimana nkayanyi muine muaba awu, muanetu wa balume muye, mpasata wanyi muye, mamu wanyi muye, tatu wanyi muye, mukajanyi muye, bana banyi baye. Eyi Nzambi wayaye, tshingenza pa dina diba atshi ntshinyi, Mukalenge? Tshingenza pa dina diba atshi ntshinyi? Ne tshina atshi ne ntshifuanyike kuenzeka kumpala kua diba kubueladi dilolo edi. Kadi tshingenza ntshinyi? Tshindi mua kuenza ntshinyi? Eyi Kristo wayaya, ndi musue kuangata kaba keba mpindieu. Ndi musue kuenza disungula dianyi lelu. Nenjimije diakulakula dianyi dia malu a banga bantu, nenjimije tshilunji tshianyi tshionso tshia tshiji atshi, nenjimije tumalu tuanyi tuonso tudi tuntapulula ne bakuetu atu, nenjimije bionso abi. Unkose miosa, Mukalenge, wangata bionso bindi nabi, ngangata meme muine, Mukalenge. Ndi, ndi, ndi musue kuangata kaba kebe. Ndi musue unkose miosa. Ndi musue bua budisu buonso, didisua dionso, dibenga kutshuka dionso dia malu, bionso abi biumushibue anu kundi. Pashishe ndi musue kuangata kaba kebe bu muana wa mukoko mukosa miosa, muikale muanyishe bua kulekela masanka onso adibo babikila ne, masanka a panu au, maja onso, bibilu bionso bia bisankasanka, bilamba bionso bia kale bia tshipanshabi, bilabu bia kuisu, bia ku mishiku, ine wa ku nzadi. Dibenga kutshuka dionso dia malu edi didi difuanangana ne masanka a pa buloba. Wewe wakamba ne, Kanuenji nansha malu bu ba pa buloba to, kanusuikakanyi nansha ne ba pa buloba to, patukayi munkatshi muabo. Eyi Nzambi, wankuatshishaku Mukalenge, nkosa miosa lelu eu. Ngangata bu kana ka mukoko ne anyisha ngikale kamama, ntshibululu mukana to, ntshiambiku kantu nansha kamue pa bualu abu to, ngikale anu muimane bua kunkosa miosa. Eyi Nzambi wayaye, si bidi bifila dishilangana be! Ndi muvuluka pawakankosa miosa musangu kampanda, kuangata mukajanyi, muananyi wa mu diboko, tatu wanyi ne muanetu wa balume, wewe kunkosa miosa kunshiya anu pulupulu. Nansha nanku, mu muoyo wanyi mvua mumanye ne, mvua mukunange. Mushindu muine uwalu kumbenesha sue, mushindu muine uwalu kudileja muimpe sue. Tshionso tshindi etshi, tshionso tshimvua mua kuikalatshi, tshionso tshindi kumufwanyina kuikalatshi, udi ngwewe Nzambi, udi ngwewe. Nyewu ntonda bilema bianyi, ndi ntonda bionso binkadi kumuenza ne muela meji, nkosa wewe anu miosa, Mukalenge. Ndi musue kuikala kana kebe ka mukoko. Ki nganu atshi to, Mukalenge, kadi angata muntu ne muntu yonso udi muaba emu diende emu, mukoko ne mukoko onso, ne aba badi basue kuikala mikoko, ubakose bonso miosa mu dinda emu, Mukalenge. Teka tukunu tuabu tukese atu pa tshikosedi tshia miosa tshia Evanjeliyo. Angishaku bua Nyuma Muimpe abalombole too ne ku kanyinganyinga mpindieu, bua bamanye ne bakavu kabayi batshiuka malu pa bidi bitangila Nzambi. Nenku yeye anyisheku akungule dibenga kutshiuka dionso dia malu adi, malu onso a pa buloba ne bintu bionso bia pa buloba. Ubikungule bionso mu dindemu, Mukalenge, bua tuamonaku mua kuimana tupita kapepe ne bikale bapuwe kumpala kuebe bu bena Kilisto baledibue tshiakabidi. Tuenzelaku tshiotshi atshi, Mukalenge. Ndi mukunange. Ndi musue kuya, nansha mudi ku luyembu, nansha meme ngumvua mua kuya anyi ntshiyi ngumvua, ndi musue kuya. Ndi musue kuangata kaba kebe, bualu ndi musue bua wandumbuluila ku tshilumbu mu dituku adi, wamba ne, Ee, yeye wakangata kaba kanyi, mpindieu ndi ngangata kaba kende. Eyi Nzambi wa yaya, tuenzela ku tshiotshi atshi lelu eu. Nenku padi mutu wonso muinyika apa, ne padi muoyo wonso muinyika apa, yewe ndikonka mu dinda emu ne, kudiku mua kuikala muntu kampanda muaba eu udi mufike ku diumvua ne udi mutete bua kulonda weba njila, muenze malu aa auvua kuyi ne tshia kuikala muenze to, nenku muikale anu udiumvua mu dinda emu ne udi ujinga bua Mukalenge akukosa miosa, wamba ne, akuvuije kana ka mukoko ka bushuwa, suaku wela tshianza muulu. Nzambi akubeneshe inabanza. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Muntu mukuabu udi mua kuamba ne, Nkosa miosa mukalenga, nyewu ndi muimane, ndi mukoko, ntshiakubululaku nansha mukana to. Ndi musue anu bua wewe unkosa ne ungumusha malu onso a pa buloba. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe inabanza. Nzambi akubeneshe wewe muananyi wa balume. Nzambi akubeneshe inabanza. Nzambi akubeneshe muanetu wa bakaji. Nkosa miosa mukalenge. Muanetu Gertie ne Nzambi akubeneshe inabanza. Nzambi akubeneshe muanetu wa bakaji. Nkosa miosa mpindieu mukalenge. Ndi ndi musue bua bintu bionso bia pa buloba. Ndi musue ngangata kaba kebe mu dindemu. Ndi musue ngimane bu mukoko mukosa miosa. Ndi musue bua bintu bionso bia pa buloba bikoshibue ne biumushibue kundi. Ndi musue ngikale webe ne wewe wikala wanyi. Udi bua kuangishaku bua kungakidila anyi, Mukalenge? Andi muela tshianza tshianyi mulu kudi apa. Nzambi akubeneshe, inabanza. Nzambi akubeneshe, Mukalenge. Nzambi akubeneshe. Nzambi akubeneshe, Mukalenge. Nzambi akubeneshe, Mukalenge. Nzambi akubeneshe, inabanza. Nzambi akubeneshe, inabanza. Ndi mumone tshieba atshi. Nzambi akubeneshe, muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe, wewe nsongakaji. Mbualu buimpe. Nzambi akubeneshe, panyima pa pa mamu. Nzambi akubeneshe, muanetu wa bakaji. Bimpe wikalamu muntu wa kueyemena. Ndi musue Nzambi angumushe bionso bidi kabiyi bifuanangane nende menemene, meji onso a budisu andi nawu, dibenga kutshuka dia malu dionso dindi nadi edi. Ndi musue yeye ankose miosa yonso nkong mu dinda emu. Ndi musue kuikala mufuanangane nende, nansha biobi bikale ne makenji anyi to. Tshiena mene ne makenji to. Ndi ne bukenji anu bumuepele, ne buobu buine abu mbua kulua kudiye yeye. Yeye ngudi wangata bidi bishala abi. Kudiku ngenza mpekatu muaba eu utu kayiku muanji kujikula Kristo, kayiku muanji kusungidibua, kadi muikale musue bua tukuvuluke mu disambila edi mu dinda emu, udi mua kuelaku tshianza mulu anyi? Wewe mulunda wanyi, ngenza mpekatu. Nzambi akubeneshe. Mukuabu udi mua kuela tshianza mulu kuamba ne, Wamvulukaku muanetu Branham, meme eu tshiena muena Kristo to, ne tshiena mumanye ne mpadiba kayi menemene pangikala ne tshia kututakena ne Nzambi to. Nenku ndi, ndi musue bamvuluka anu mpindiewu ewu mu disambila paukadi ujikija apa. Ee, udiku mua kuela tshianza mulu bua meme kukusambidila anyi? Yeye ngudi umona. Nzambi akubeneshe. Wewe nsongakaji, Nzambi akubeneshe inabanza. Nzambi akubeneshe mukalenge. Muntu mukuabu wani, ndi musue kuikala, ndi musue. Mbantu bungi munyi muaba eu? Badi batue tshimpi ka mudi wamba, meme ntshiena ku mufuanyine kuitaba atshi to, muanetu Branham. Kadi tangila, pikala nkutshi wa malu matalele awu mumane kukushiya, wewe muanetu wa balume, si kudi tshintu tshipampalamuke. Kudi tshintu tshipampalamuke panudi kanuyi mua kutualangana, paudi kuyi mua kufuila muntu yonso luse biumukila mu kandondo menemene ka muoyo webe. Tshidiye muenza anyi tshidiye muamba nansha tshikale tshinganyi, paudi kuyi mua kumufuila luse biumukila mu kandondo. Yesu muambe ne, wewe kuyi ufuila muntu yonso luse ku matomboka ende biumukila mu muoyi, nansha Tatu wenu wa mu diulu kakunufuila luse nansha. Mpindieu, amba tung, ne luya ludi kuelu. Amba tung bu Nzambi mua kukubikila lelu'eu, patshidi ku mpokolo muikale Washi apa, ekeleziya muikale mudilongolole, Nyuma Muimpe musombe muaba eu lua ku ndekelu kua lusongo lua musaka wa nzubu eu, mudilongolole bua kupueka buludi ne kualukila mu muoyo webe bua kukuvuija ne wa kalolo ne wa ditalala. Tshindi ne tshia kuenza ntshinyi, Muanetu Branham? Shala wewe anu kana ka mukoko. Nyuma Muimpe neapueke buludi pawashala muana wa mukoko. Kadi wewe ne meji mabi ne binganyinganyi bibi bibi, musue kulonda webe njila ne kuyi musue bua kumujimija, nenku nyuma muimpe kadiakuluaku to. Mpindieu ne mitu yetu minyika, leu ndikonka ne kudiku muntu kampanda wa kunudi nenu bavua bela bianza mulu. Mpindieu Yesu wakamba ne, Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu wakantuma udi ne muoyo wa kashidi, yeye kakupitaku ku tshilumbuluidi to, kadi mumuke ku lufu muye ku muoyi. Yone Munsanto nshapita muitanu kanungu ka 24. Kadi mpindieu wewe musue kulua ku tshioshelu, utue binu muaba eu, tusambila bonso pamue too ne pakuvuila tshiakabidi njiya ya kalolo, ya ditalala ayi iuvua nayi kale wawayi, anyi iudi ujinga kuikala nayi ayi, bua ilue tshiakabidi kuudi. Patuvua balame mitu yetu minyika, patudi tuimba ne, Kudi mpokolo muule ne mashi, ndi musue bua ulue, utue binu usambile. Muntu yonso mpindieu udi musue kulua kutua binu muaba eu ku kabasa ka kutuila binu ka tshioshelu eku ne kusambila katantshi. There is a fountain filled with blood Kudi mpokolo muule ne mashi. from Emmanuel. Makoka mu mujilu wa Emanuele. Bangenza mpekatu binyija muinshi. Nzambi akubenesha inabanza bandila buludi lua kuneku utue binu. Badi bajimija ne mitu yenu minyika bu mundi ntekemena ne ke munudi benza ne mioyo yenu. Nudi bamanye ne nganyi udi ukangula tshialu mu dinda emu si bivua ne tshia kunuenza bundusu. Mukaji wa bafike, muntu mukuate ne bia luse, ne tupombo tule, ne mvie ku mutu, nyawu wenda upueka mutangile ku tshioshelu. Muaba eu kukadi tshikondo kampanda, muntu mulume mukulakaji wa bafike kusungidibueye mu bikondo bitshivuabu bakuatangana ku bupika biabia, kuyaye nenku bu muvuaye musungidibue, kuambilaye mfumuende ne, yeye ukavua mudishikamine. Ke awu ne, Ukadi tshinyi? Yeye ne, Nkadi mudishikamine. Ke awu pende kumupe budishikaminyi. Nkueku kulua musumba mukuabo wa bantu wenda upueka bua kupeta disungidibua mu dinda emu. Yeye au wakamba ne, ukavua mudishikamine. Bantu bonso bikale basambila, nusambile ne bukole buonso bu nuenu basue, padi Nyuma Muimpe ulangana ne bantu badi munkatshi mua kuangata mapangadika apa. Yeye au ne Mose, muwambi ne ukadi mudishikamine. Yeye ne, Eyo, Mukelenge, Mfumuanyi, nkadi mudishikamine. Awu ne, ne ukadi mudishikamine, nanku meme panyi ndi nkupa budishikaminyi, ndaku ukayishe evanjeliyo. Pakavuaye pabuihi ne lufu, ba bungi ba ku balunda bende ba batoke kubuelabu bua bobo kumumona. Nanku pakabuelabo, yeye ne wela meji ne uvua mukoma. Pakatabulukeye, yeye ne, Mvua ngela meji ne nkavua muye. Nzambi akubeneshe, muanetu wanyi wa balume, tuakuewanu binu muaba awu. Yeye ne, Meme si nkavua ngela meji ne nkavua mumane kuya. Ke bobu ne, Tshiwamonu ntshinyi, Mose? Yeye ne, Pangabuedi ku tshibi, ngamumonu. Yeye ne, Mvua muimane mumutangile. Ke yeye ne kulua ku muanjelo kundi wamba ne, Luaku Mose, wamanyi kuyisha evanjeliyo bidimu bia bungi, udi ne nkanzu ne tshifulu tshia butumbi bikuindile. Yeye ne, Wewe kungambidi bua nkanzu ne tshifulu tshia butumbi to. Tshindi nkeba ki nkanzu ne tshifulu tshia butumbi nansha. Tshindi meme nkeba tshidi anu kumutangila yeye ntshianana. Ngela meji ne, ke mmuenenu wa muena Kristo yonso nyeye au. Muaba eu kukadi tshikondo kampanda, kuntu kuakakule ne Chicago, mvua nsanganyibua mu tshipalu kampanda tshia manaya, mu nzubu wa dibandila mpingu ne bimfuanyi sue, nenku mvua ngenda ntangila eku ne eku muonso amu. Meme kumona muntu mufike mukulakaje, muikale ne nsuki mishale kajengu kakese ku mutu, wenda unyunguluka muntu amu, mukuate tshifulu tshiende ku tshianza. Meme kumutangila, yeye kutapa disu mu kaba kampanda kakese, kadi kutupika e kualukila tshianyima, ke binsonji kubangabi kumupuekela pa matama mafike makulakaje awu, kubangaye kusambila. Meme kumujoja katantshi, yeye kutapa kabidi disu, kubangaye kabidi kudila muadi. Meme kusemena kuvua yaku kuamba ne, Mukalenge, yeye ne, Ye, mulunda wanyi wa batoke. Meme ne, Ndi nkumona muikale tshiakusalulu nanku awu ntshinyi? Tshiwasalukidi nanku awu ke tshinganyi atshi? Yeye ne, Mukalenge, wewe mua kulenga mu luseka luanyi emu, ndi ne mikuvu mu luseka luanyi luonso emu. Yeye ne, Kale wawa meme mvua mupika. Yeye ne, Mu kashete kakese ka lumuenu aka muamu mudi nkotshi mutekamu. Meme ne, Ndi mumone ne nkotshi, kadi ntshintu kayi tshia pa buatshi menemene tshidiye natshi? Yeye ne, Dikeji didipu diadia. Yeye ne, Mmashi a Abraham Lincoln. Yeye ne, Mashi awu ke adi mankopole mukaba wupika umvua meme eu nawu. Yeye ne, Mpindiewu, wewe mutoke eu, tshintu atshi ki ntshifuanyine kukusalula anyi wewe pebe? Meme kumujingila maboko ku nshingu wende mukulakaje awu, ngamba ne, Nzambi akubeneshe, muanetu. Meme ntu mumanye mashi makuabo atu ansalula. Yeye ne, Mukalenge, nansha meme ntu mumanye panyi mashi awu. Meme ne, Yeye awu ki wakankopola mukaba wa bupika. Tshikondo kampanda mvua mua kupatuka mu Dia lumingu, nkanyema mbilu ya dipiyangana, ngenda ngenza bintu bia lukutukutu, ngenza mineku ya bundu. Nenku, eyi Nzambi wa yaya, mvua mbienza bishis. Nkueku kukadi anu bibangu munda mua muoyo wanyi, muaba umvua mubienzelawu. Kadi ndi ne disanka bu mukadiye munkopole mukaba wa bupika. Bionso mpindieu bikadi biye. Yeye wakangata kaba kanyi. Muaba eu kukadi tshikondo kampanda mvua mutangile mukaji kampanda, kadi uvua wa tshipanshi be mu mushindu wa ne, ngakasua kumupisha. Nzambi kumpaye tshikena kumona, meme kumusambidila, bualu ngakamona ne, yanyi mpekatu mine ivua minene anu muvua yende ayi. Nenku meme kuya kusomba ku luseke luende ne kumufikisha ku didiumvua bundu, meme kumuambila ne, ndi muambi. Balunda bende babidi ba balume, uvua ne bidimu. Bu 35 anyi 60 nanku awu, balunda bende babidi ba balume abu kutuabu binu muaba awu, ne buonso buabu kufilabu mioyo yabu kudi Kilisto. Ekelekele, dishilangana kayipu sue! Kuenaku mua kuitaba pebe udi muenze mpekatu ya bungi menemene mu dinda emu, ukadi mufikishe muoyo webe fitutuu ne muuvuije mukoyike mu mushindu wa ne, nansha nyuma muimpe kayiku mene mua kuulenga anyi? Pamu'apa nkutshi ukadi mupapale muye tshiendelele, ye ukadi muya kashidi. Nzambi akubeneshe munanga wanyi. Kana ka bakaji katekete nkadi kenda kasemena kaka. Nzambi akubeneshe munanga wanyi. Nudi nuamba ne, Kana ka bakaji katekete kaka ki nkamanye to. Kaa, eyo, si nkamanye. Yeye kenaku mubale bikandakanda bia bungi menemene ne miyiki ya kale ya mananga bu munukadi nuenu babale to. Ke lutatu ndualu, yeye kena ukandamana to. Yesu wakamba ne, Lekelayi bana bakese balua kundi. Muntu mukuabo mufuanyineku kulua kudisakidila mu dinda emu anyi? Tshioshelu ntshietshi buashi. Bua katantshi kakuabu tshianana, patudi tuimba kabidi apa, Pashishe netuenze disambila padi bangenza mpekatu badi banyingalale bikale basambila apa. Muivi uvua upunga ne lufu wakasanka pa kumona mpokolo au mu tshia bushuwa bionso bikavu biye mukuatshi kuetu au kuende kukavu kumana kujike ne muaba au meme panyi nansha mumvua mubi kumona bu yeye kuena musue kusemena mpindieu anyi kuena musue kusemena wewe udi mumanye bimpe menemene au Bible muamba ne, wewe mumanye mua kuenza tshintu tshimpe, kadi kuyi utshienza to, buebe wewe mbipita ne mpekatu muine. Kuena musue kulua anyi? Wewe udi mumanye ne udi mupile, asa luendu ulue kutua binu ku tshioshelu eku, nenku wambila Nzambi muudi ne kanyinganyinga ka mushindu uudi mumutatshishe. Lekela Nyuma Muimpe alukile ne akuvuije tshiakabidi mupole ne wa kalolo ne mutalale malu. Kuena musue anyi? Vuluka ne, wewe mufue, yeye mumuke muye buebe wewe, kakuakuikala muntu nansha umue wa kulumbuluila tshilumbu tshiebe to. Mmusue bua wangata kaba kende mu dinda emu. God bless you, my brother. Waiting. Is this it? Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Tudi anu bindile. Ke bonso abanyi anu bantu 15 tshianana mu ekeleesiya ke badi badiumvua bulelela ne mbapishibue anyi? Mpindieu bualu ebu si mbulombola kudi nyuma muimpe. Wewe utu ufuilangana luse, kuyi ne bena lukuna anyi? Utu ne nsombelu mupite muikale ku mutu kua dipiila dia bangenza mpekatu anyi? Utu ne nsombelu mufuanangane ne wa bampangano muikale ne nsombelu mushilangane anyi? Nsombelu webe ng'wa tshitembu muikale mushilangane anyi? Nyuma muimpe wa kalolu au musomba pa nkuasa wa butumbi mu muoyo webe au muikale ukuenzeja bua kuikala ne nsombelu wa ditalala ne wa muntu mupuwe ne wa dinanga kudi bantu bonso anyi? Bena mutumba bebe bonso ne basosa bebe bonso mpindieu mbamanye muudi muena Kristo wa kalolo, mutalale malu, mupole, mudipuekeshe anyi? Nkutshi wa Nzambi udi nebe anyi? Udi mutuishibue etshi si tshidi mua kuikala webe mpunga wa ndekelu? Mbimpe. Nenku buenu nuenu badi muaba eu ku tshioshelu eku, Nzambi anubeneshe. Kabiakukengela mpindieu nulumbuluishibue to. Nyuma Muimpe wamanyi kunutuadila tshilumbuluilu. Nenku kanuena bateta bua kushala katshia nuakuata ku makenji enu to. Bikala nuamba ne, Kaa, meme si ndi muena Kristo kukadi ntanta mukumbane, kabiena bikengela ninye to. Bamue ba kunudi, wenu penu musangu wa kumpala wa kuikala ku tshioshelu, ndi mua kushala ngenza mpekatu pandi musue, makenji anyi. Eyo, atshi muomu, udi ne budisuile, udi mua kuenza mushindu wonso udi musawu, kadi wajimiji makenji ebe mu dinda emu. Wamba ne, Bobu abu nebamba tshinyi pandi njikula buena Kristo ne pashishe nya ku tshioshelu apa? Mbafuanyine kuamba tshinyi? Kadi Nzambi neamba tshinyi? Yeye wakuambidi bua wewe kulua, wewe pebe walu. Mpindieu nyewe wajimiji makenji ebe, walu bua kupeta nyuma muimpe wa kalolo, wewe kuangata kaba kende muoyo webe lelu eu. Ndi mumanye ne yeye neenze tshiotshi atshi. Ndi mumanye ne yeye neatshienze. Wakalaya ne yeye neatshienze. Muaba au yeye kena mua kupanga kutshienza to. Kena ne mua kupanga kulua to. Yeye udi usengelela, udila, mufue muine ne bikuabu bionso bua kupeta kaba ka kulueyi, ujinga kulua kuudi. Nenku mu meba ebe a lufu, pikala muanjelu wa lufu ukadi musombe ku mikolo ya bulalu, Pamutu pa kutuma mesu pambelu papa ku tshintu tshidi tshikuatshisha buowa ne kumanya ne wewe eu wakabenga kulua musangu kampanda, nunku musuka webe wakalua mufike fitutuu ne mukoyike, kakutshiyi kabidi diba to, nansha muuvua mudile muadi amu. Esau wakenza wenda mpekatu, wakamutapulula ne ngasa, diende dituku dia ngasa swe. Nenku kakapeta mpunga to. Wakadila muadi wa tshibobo, uteta mua kupeta kaba ka kulongoluela tshiotshi atshi, kadi kakapeta mushindu nansha. Nzambi ukavua mumane kumubikila bua musangu wa ndekelu. Kadi wewe udi ujimija makenji ebe onso ne balunda bebe bonso ne bionso biudi umvua abi ne bikuabu bionso mu dinda emu bua wewe kulua muaba eu, wajimiji makenji ebe bua wewe kutua binu muaba eu ne kuyikilangana ne Nzambi. Nyawu nkuambila ku diyi dia Mukelenge ne, Kristo wakamba ne, Eu ulualua kundi, meme ntshiakumuipataku to nansha bia munyi. Mpindieu paudi muaba au ku tshioshelu aku, nyingalala, umuambile muudi ne kanyinganyinga bua biudi muenze abi. Ke lutatu ludi luenza ne, bantu kabena bapeta nyuma muimpe padibu babatijibua. Kabena banyingalala ku kantu ne kantu to. Nzambi udi uteta bua kubapa nyuma muimpe. Mmusue bua wikale mupole ne wa kalolo ne mutalale malu. Ke bua tshinyi udi ujuka ne budisu bumue bumue abu mu muoyo webe. Ka wewe sudi mua mufuanyine kujuka wenda wela mbila, wakula mu miakulu anyi ni ntshinyi tshionso, atshi ki ntshifuanyine kukupetesha nyuma muimpe nansha. Bikengela ujuka kuntu aku muikale muntu mushilangane. Bikengela ujuka kuntu aku ne kalolo, mutalale malu ne mupole, mudipuekeshe, ne nyuma wa Nzambi musombele pamue nebe. Tshidimu tshiavua, kutuma mesu panyima mu kajila kaudi muendele bua kumona bule bua njila ukadi muende, kumona muudi wenda uya kumpala diba dionso, ke nyuma muimpe nyawu. Nyuma muimpe ndinanga, disanka, ditalala, bunanukidi bua lulamatu, bupole, kalolu, lutulu, ditabuja. Mpindieu, nyingalala tshianana wambila Nzambi muudi ujinga biobi abi anu mpindieu. Yeye udi, yeye neatshienze. Nsongakaji, wewe awu, munanga wanyi, enza tshintu tshimue tshimue atshi. Akubeneshe. Mamueba nyawu muimane mu kutentekela bianza. Muanetu wa bakaji munanga wa bafike eu, muiname ku tshioshelu, udi mufuanyine kuikala muenzejibue bua kudia mampa a bukula bua nseka ne musabu wa nseka ya matala. Udi mufuanyine kuikala ukadiku musombela mu musesu bua tshionso tshindi meme mumanye. Muanetu wa bakaji, Nzambi abeneshe muoyo webe. Kudi nzubu wa bukalenge mukulongoluela mu butumbi mu dinda emu. Momo ndi ntuma mesu kuinshi kua tshioshelu, mona inabanza muikale ubanga kutoloka mvia, mukaji mutekete ne mutu wende muinyika, mukaji ne nsuki mitoke too. Eyi Nzambi! Ndi mmona muntu mulume mutue binu ne bakuabu bashilashilangane katshia baya muaba eu. Nyingalalayi tshianana, numuambile munudi ne kanyinganyinga, numuambile munuikala kanuyi mua kubienza kabidi. Ku ngasa wende, nenulekele anu tumalu tuonso tudi nutapulula atu tumuka. Kubangila ku lelu, nudi basue kuikala ne kalolo ne batalale malu, nudi basue kuikala badipuekesha ne kuya kudiye unulombola. Padi bantu bamba tshintu kampanda, nansha tshikale tshimueka tshimpe bishi, wewe neujimije makenji ebe bua diakula dia wamba muena mutumba nebe. Newakule, newakule wamba bua Yesu. Wewe newenze anu tshintu tshidi tshimpe. Kuakuikala upatuka uya bu mushipianganyi to. Kuakuikala upatuka uya bua kutupikila muntu udi kayi ne tshidiye muenze to. Kadi wewe udi umona dimuenesha dia bukitu dia bena Kristo ba bushuwa, nenku ujinga kuikala mufuanangane nabu. Kabiakukengela bua wewe wikala wambilangana muudi muena Kristo to. Pawikala muena Kristo, badi anu batshimona paudi wakula apu. Udi mutuibue tshitampi munda ne pambelu. Mpindieu paudi upuekesha muoyo webe apu, nyingalala mpindieu. Ambila Nzambi ne, udi ne kanyinganyinga, kuakutshienza kabidi to. Udi mudiumvue bundu mushindu udi muenze malu au. Ne pashishe meme nenusambidile, ne ndi ngitabuja anu pa diba mene adi ne, ditalala nedibuele disomba mu muoyi webe amu wonso, ditalala dienze anu bu musulu muikale upueka musuka webe. Udi mufuanyine kuikala kuyi wela mbila, udi mufuanyine kuikala kuyi wakula mu miakulu, udi mufuanyine kuikala kuyi utupika mulu ne panshi, kadi neumuke ku tshioshelu ne tshintu kampanda munda muebe, tshintu kampanda munda muebe tshiakufikisha ku dikuata bikole ku nkuruse wa kale udi mabaya kayi makona au matuku onso awikala ne muoyo. Sambilayiku mpindieu pandi meme nsambila apa, tondayi. Tatu wetu wa mu diulu, bifukibua bidi kabiyi bikumbanyine to mu nzubu eu wa luya lukole mutudi tukopakana mu dinda emu, nzubu wa ditondeshilangana mu malu adi munda, kadi Nzambi wewe muine sinyeu watupatuishiwu ku bisululu. Nyuma muimpe wapueki, watuishi bantu mudibo bapile, bavua benza mpekatu. Nyuma yabo ivua ne diambu, ikavua mishale ne lukuna, ibuelakana mu malu a bende. Patshimanya bionso, kayiyi misue kunyingalala, kayiyi misue kufuila bantu badi bayenzela malu mabi luse. Kayitshivua ku misue to. Kadi lelu Nyuma Muimpe newangatshi Diyi dia Nzambi ne waditeke anu menemene mu mioyi yabo ya kalolo ayi, wamba ne, Mpindiewu udi musue kualukila kaba kauvua musangu wa kumpala uwakalua ku tshioshelu, kualukila muaba udi bantu bonso, unanga bantu bonso, ne unanga meme ne dinanga didi kadiyi mua kufua anyi? Nanku jukaku ubanda ku tshioshelu, bobu kulua Mukalenge. Mpindiewu ndi ndomba mpindiewu bua wewe kujidila meji abu, Mukalenge, ujidila mioyi yabu, ubavuije ba kalolo ne ba ditalala. Enzaku ne bajuka ku tshioshelu eku mpindiewu, panyima pa bobu bamane kunyingalala, bafile mioyi yabu kuudi wewe, balukile ku mbanza yabo. Nansha kuenzeka tshinyi, bayebe yeye mubinduluka bia bibi, anyi mukajebe mubinduluka, anyi muena mutumba mubinduluke, anyi muntu unutu nuenza nende mudimu anyi balamakane nende, nengikale anu bu nkutshi. Tuambeku tuambeku, disombuela diebe didi anu diebe, meme nguapingajilangana, mudi Mukalenge wamba. Mushindu muine utudi basangane ne ke mudibi, Mukalenge, kuimana anu tende, kuikala ne kalolo, kumona mudi Nzambi wangata, upueka buludi kudi Muana wende wa mukoko. Tshia bushuwa, bulelela, Mulami muimpe wa mikoko eu nguakafila muoyo wende bua bualu buabu, wakapueka buludi kudi mikoko yende, nunku yeye nguayilombola. Diakabi kudi eu wayitshiamakana mu njila, diakabi kudi eu udi wamba diyi dibi bua yoyi. Wewe wakamba ne, Mbipitshibue ne bobo bakusuike dibue dia mpelu mu nshingu, bakuele mu kandondu ka mayi a mbuu. Banjelu babu badi batangila diba dionso mpala wa Tatu wanyi udi mu diulu. Wamonu anyi? Eyi Nzambi, tudi basue nenku munudi nubenzela bobu amu, meme ngunudi nuenzela awu. Pa nanku Nzambi, ndi musue kuikala ne kalolo, ne eu ngaditeki meme panyi pa tshioshelu mu dinda emu, pa kumusha anu edi dinda to, kadi dinda dionso ne dituku dionso. Ndi musue kuikala mutalale malu ne muikale ne kalolo ne mufuanangane ne Yesu. Tuenzelaku nanku, Tatu. Tukuatshishaku bua tuikala nanku awu mpindiewu. Enza bua mavuala a dinanga a ndondo mule awu apuekele pa misuka yetu. Ditalala, ditalala, ditalala dia dikemesha, dipueka, difumina kulu kua Tatu. Kanuenaku nudiumvua mu mioyo yetu anyi? Pa nyuma wanyi kashidi. Aleluya, aleluya, ditalala. Ditalala dia dikemesha. Muanetu wa bakaji Gertie wambi bua kuambila ekelesia mujima ne, yeye pende mupile, kadi muvuije piano tshiende tshioshelu. Bu mudi tshioshelu, piano ke tshiende tshioshelu. Wambi ne, ambile ekelesia bansambidile. Padiye musomba muaba wawa, ngakani binsonji bimupueka pa binete. Tshiambilu etshi ki tshianyi panyi tshioshelu, nanyingaladi meme panyi Bible wanyi mubole. Eyi Nzambi, ditalala, ditalala dia Nzambi. Dipueka difumina kulu kua Tatu. Ka, aleluya! Pa nyuma wanyi kashidi. Nzambi, pangikala muenzela muntu kampanda mpekatu, mukuenzela wewe, umumushe ku Mukalenge, umushaku mpekatu pa ka ekleziya kanyi kakese aka mu dinda emu. Mbantu bungi kayi badi mua kudiumvuaku ne Nzambi wakufuidi luse ne nkutshi wa ditalala wikidi tshiakabidi pa muoyo webe, walukidi wenda upapala mpindieu wangatululu kaba kende? Nyuma Muimpe wafuma ku dialukila ne wambi ne, Wewe muananyi meme, mvua anu njinga njinga kukunanga kuine kuonso aku, kuvua anu musue kulekela bua meme kutshienza to. Meme tshiena mua kusomba pamue ne nyuma webe wa kale wa budisuawu to. Kadi bu muwamulekedi mpindiewu, nyewu ngalukidi mu muoyo webe mu dinda emu. Mbantu bungi kayi badi badiumvua mushindu awu? Ela tshianza muulu, ela tshianza muulu, momo, kumukila eku ne eku kua tshioshelu. Kaa, abi si mbimpe. Mbantu bungi kayi ba mu bateleji muamua badi badiumvua mushindu awu? Elayi bianza muulu. Kaa. Tatu wetu wa mu diulu, tudi tukusakidila bua tshikondo etshi tshia didilambula dikale dipolepola, bienza anu bu kuangata tshimuma tshia poma mu tshianza, kutshivinga, kutshizanya too ne patshidi tshishala ne musabu musabu menemene mu mushindu wa muana mukese wa mu diboko mufuanyine kusomba kadi kuudia. Ke mushindu awu utudi basue bua mioyo yetu, Mukalenge, iyangata mu tshianza tshiebe ne tshibangu tshia mputa wa musonso atshi, uyizanye anu tshianana, wamba ne, Muana, kuena umonaku ne udi muntape anyi? Uvua untapa pauvua ufika munda mushindu awu apu. Uvua untapa se, Kaa, muoyo wanyi uvua anu uzanyika mashi webe wewe, muana, pamvua mmona wenza bintu kampanda. Kadi bua mpindieu, ungapetakaji muoyo webe mu tshianza tshianyi eu, ndi musue kuwuvuija anu mupole wa menemene. Ndi musue kuwenza mu mushindu wa meme mpeta mua kukuata nawu mudimu ne kusombelamu. Ndi musue kualukila ngenda mpapala pa mutshi wa kuikila awu mu dinda emu. Ndi musue kualukila ngenda mpapala bua kusombelapu, nteka tshisombelu tshianyi pamue nebe. Tuenzeleku tshiotshi atshi, Nzambi. Tudi bakunange. Tuenzeletshi bua butumbi buebe. Tudi tulomba mu dina dia Yesu. Kuikala bu Yesu. Kuika kanutuku banange kukukuila mushindu eu wanyi? Ka wanyi musuka kadi kikowela wekus. Pa buloba kumumona upueka mu bakukuidi mushindu eu, muoyo webe udi udiumvua ne kalolo ka menemene anyi? Wanyi muoyo siki kututawu lubilu lubilu eku. Luendu lua pa buloba too ne ku butumbi. Ndi anu ndomba bua kuikala bu yeye. Udiku mua kuela tshianza muulu patudi tuimba apa anyi? Kuikala bu Yesu. Joe, udi mua kusemenaku apa bua kusambila mu dinda emu anyi? Nzambi akubenesha. Peta kaba muaba eu ku tshioshelu eku, muanetu Joe. Nzambi akubenesha. Luendu lua pa buloba too ne ku butumbi. Ndi anu ndomba bua kuikala bu yeye. Ndi mumanye ne kudi luya lukole, mulunda wanyi, ndi mumanye ne ludiku, kadi ndi ndi ne ditekemena ne udi udiumvua anu mundi meme ndiumvua emu. Kaa, ndi ndiumvua bu mufuanyine kupapala kuya. Mushindu muine udiye ne dinanga sue, tshindi mua kuenzaku ntshinyi? Kundi mufuanyine kuya nkuepi? Eyi Nzambi, kunyaya nkuepi? Kundi mutangila ngenda nya nkuepi? Nebikale, nebikale bishi? Kungikala nkuepi? Patuamba kuenza bidimu lukama kubangila mpindieu, amba tung, bu ne ntshivua nende. Nkuepi? Nkuepi kudi tshinyemenu tshikuabo? Mu tshidiilu tshia Betelehema muakapatuka muenyi pa buloba. Ndi njinga bua kuikala bu yeye mu luendu luanyi luonso lua muoyi, kumbukila pa buloba too ne ku butumbi. Ndi anu ndomba bua kuikala bu yeye. Tuetu bonso tshiapamue mpindieu. Kuikala bu Yesu. Butumbi buikala kudi Nzambi. Eyowas Mukalenge, eyowas Mukalenge. Ki mbu ba pa buloba nansha, bu wewe. Kuikala bu yeye. Mu luendu luanyi luonso lua muoyi, kumukila pa buloba too ne ku butumbi. Ndi nganu ndomba. Panudi ne mitu yenu minyika apa, nenulombeku tshintu kampanda. Muntu kampanda munemuemu mubipile Nyuma Muimpe. Muntu kampanda mbamubikile. Ndi ngakula mu dina dia Mukelenge Yesu, meme bu muprofete wende. Ndi mua kumvua mudi muoyo wende utapike lua munda muamua. Muntu kampanda mumushikukile. Uvua ne tshia kuikala mulue. Kuenaku musue kulua mpindieu anyi? Mu luendu luanyi luonso lua muoyi, kumukila, eyo, muanetu wa bakaji, kadi kutshidi bakuabo pa kukumusha wewe awu. Butumbi, ndi anu ndomba bua kuikala bu yeye. Anu bua kuikala bu Yesu. Ke dianyi dijinga dionso adi, mupole ne wa mmuenekelu wa mupuekele, mudipuekeshe, kuikala bu Yesu. Pa buloba ndi kuena musue kusemena muaba eu mpindieu anyi? Nzambi musue bua wewe utentemuke kudi bakuabu benu ndambu. Mu mvua mumanye ne nuvua nulua. Nzambi akubeneshe, Nzambi akubeneshe, Nzambi akubeneshe. Ke mudibi, ke mudibi. Ndi mutume mesu ku bateleji aba kuvua kulembelela mundidimbi mufike mubiamubiala wa katshia ntshiyi ku meme eu muanji kumona to. Nyuma Muimpe udi muaba eu mpindieu, udi pambidi panyi mpindieu. Kubungamiji Nyuma Muimpe. Kuikala bu Yesu. Tshivuaye wenza ntshinyi? Uvua uya kuvua Tatu ulombola. Nzambi akubeneshe, muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe, muanetu wanyi wa balume. Muomu, asayi luendu nulue kutua binu. Pa buloba ndi njinga. Mpindieu ke tshikondo ntshietshi tshia mushindu wa tshiena kale wa kutonda, kululamija malu, kulongolola. Semenayi. Ntshidi anu ndiumvua ne kutshidi bakuabu munkatshi mumua. Nzambi akubeneshe, inabanza. Nzambi akubeneshe, inabanza. Nzambi akubeneshe, Nzambi akubeneshe, Nzambi akubeneshe. Momu, Nyuma Muimpe utuanu mubinge. Semenayi, momu, patukayi anu kupatuka. Yeye kuikala bu Yesu. Kuikala bu Yesu. Eyo, Yesu. Pa buloba ndi ekelekelekele momu ke mushindu wa dienza ng'wawu kujanu tujila ntempe kupatuka kadi kusambila mu luendu luanyi luonso lua moyi kumukila pa buloba to ne ku butumbi ningalala nu tshianana ambila Nzambi ne udi ne kanyinganyinga ke tshionso tshidi tshikengela wewe kuenza kuikala bu yeye kanuena basue kutungunuka ne kulua mpindieu wanyi momu dilekelelayi tshianana semenayi kuneku Kuikala buye tshiwenza ntshinyi? Wangata kaba keba nganyi? Pamuapa dilolo edi wangata kaba keba nganyi? Palua lufu kukupia mu diboko dia mutelu amu. Nansha biobi ne udi muenze tshinyi, Nyuma Muimpe nyawu musombe pabuipi nebe apu, yeye si ngudi ukeba ne uluawu. Mu luendu luanyi luonso lua muoyi, kumukila pa buloba. Too ne ku butumbi, nyingalala nu tshianana ne, Nzambi, ndi ne kanyinganyinga, ntshi, ntshivua musue kuenza nanku to, kuakuangata muaba wanyi pangikala meme ntshiyi muangate keba kaba mpindieu to. Nenku, ndi musue bua wangate kaba kanyi, ne meme ndi ngangata kaba kebe kubangila ku lelu. Nengikale ne nsombelu udi muena Kristo ne tshia kuikala nende. Nenshintulule ngenzelu yanyi ya malu. Nengikale ne kalolu ne mutalale malu. Nendekele bantu bonso benze miyiki yabu bionso. Meme nengikale anu ne nsombelu wa bupole ne wa malu matalala kumpala kuebe. Nansha wewe mulaka mukana wamba mukadi muena Kristo kukadi ntanta, ekelesia uudi, atshi katshiena tshipetangana ne bualu ebu to. Wewe semena kuneku, Nzambi akubeneshe. Asa anu luendu upatuke, wewe muana. Nzambi ngudi wakulangana nenu mpindieu eu. Nuenu nungitaba ne ndi musadidi wende, Nyuma Muimpe mungambile mu dinda emu ne, enza dibikila adi, badiku ba bungi lua mumonaka. Ke dituku ndiedi, ke diba ndiedi. Kutshidi bantu batanu anyi basambombo lua panyima papa bavua ne tshia kulua mpindieu. Wavuluka wewe muanetu wa balume, wewe muanetu wa bakaji, ndi mukutangila buludi, ndi munkatshi mua kumona mindidimbi mifike idi milembelela ku mutu kuebe ayi. Mbimpe nulua anu mpindieu. Kuikala bu Yesu. Wewe kuena musue kuikala bu yeye anyi? Muikale ne kalolu, mutalale malu, mupole, mudipuekeshe. Nzambi akubeneshe. Wewe nsongalume eu, Nzambi akubeneshe. Tatu udi ne muana mu diboko wawa, Nzambi akubeneshe. Muanetu wa bakaji, Nzambi akubeneshe. Wewe mulunda ngenza mpekatu, momo, wewe banda mukuneku, yaya wanyi, patuka nu tshianana, peta nukaba, Nzambi akubeneshe. Muanetu wa bakaji munanga, wewe sudi ne bia bungi bidi bikengela kusadila Nzambi. Mulala katshia wasuikakana ne bulalu ne wewe, upunga ne lufu, ki wewe ukadi wendela kulu, wenda upueka eu, mutangila ku tshioshelu. Nzambi abeneshe muoyo webe udi kauyi ukandamana au. Nyuma Muimpe udi munkatshi mua kuakula tshiakabidi mpindieu. Kanyinganyinga, ela anu mbila kudi Nzambi, sambila anu mu webe pebe mushindu au. Udi muenze mpekatu sumue, mpindieu wewe si udi ne tshia kusambila. Ambila Nzambi muudi ne kanyinganyinga bua biudi muenze. Kutuma meji ebe kudi muntu udi ku luseke luebe au to. Amba wewe anu ne, Nzambi mfuile luse, ntshivua ne meji a kuikala nanku to. Ndi musue kuikala ne kalolo, ntshia ntshiakutshiamakanangana kabidi mu njila anyi kuenzangana bilumbu to. Eyi Nzambi, ka mushindu muine undi mukunange, Tatu wa mu diulu, bua muntu ne muntu udi munyingalala ku tshioshelu kuaka mpindieu, muinamina ku binu usambila, Eyi Nzambi, itabaku bua bamamu, batatu, bana, batatu, bamamu ne mbanganyi kabidi bena mutumba, bidimba bia ekleziya, balami, balubuludi. Eyi Nzambi, mu tshikondo etshi tshia difuimba dia mushindu wa tshiena kale edi, basombe mu nzubu eu mudi lukole mu dindemu, Nyuma Muimpe muikala upueka buludi, wamba meyi a ditalala. Eyi Nzambi, ndi musue bua meme kuimana dituku adi muikale nkumvua wamba ne kalolu konso ne, Eyo, wewe eu wakasemena ne wakangata kaba kanyi, nenku mpindieu meme ndi ngangata kaba kebe. Ndi musue uteke ditalala dia nanku au mu muoyo ne muoyo wonso udi muaba eu lelu eu, Nzambi, ne ditalala ne kalolu konso mundi musue bua wewe kutshienza. Ndi musue bua wewe kubuela muntu muamua muikale ne tshintu tshia bumvua tshia ne tshiotshi katshiakubumukaku kabidi to kubangila ku lelu. Angishaku bua meku alue mapiamapia, angishaku bantu balue bantu bapiabapia, angisha bua bintu bionso bilue bipiabipia lelu eu, bualu bantu aba nyewu badipuekeshi. Wewe nguakamba ne, bantu badi babikidibua mu dina dianyi bobu badipuekeshe, basambile, nenku meme nengumvue muikale ngumvuila mu diulu. Ne meme ndi mumanye ne wewe udi umvua mu dindemu Nzambi. Nenku ndi ndomba luse bua aba badi bashale mu nkuasa yabo bavua ne tshia kuikala balue abu. Nzambi, akula nabo ne wenzeku bua kabapetshi kabidi ditalala pa buloba ebu too ne pikalabo bangata dipangadika adi, Mukalenge, dia kulua ne kulongolangana nebe. Tuenzelaku tshiotshi etshi, Mukalenge. Benesha muntu ne muntu mpindieu. Angishaku bua buakane buebe ne luse luebe bishale kashidi pa musuka ne musuka udi munyingalale ne muimane mu ekelesia eu mu dinda emu. Tatu Nzambi, ngenji bualu ebu ku diyi diebe diwantuminyi, nyeu ngabikidi bantu aba, bajuku bimanyi kulu. Wewe wakamba ne, Eu wamfidila bujadiki kumpala kua bantu, meme nemufidile bujadiki kumpala kua Tatu wanyi ne banjelu ba tshijila. Ba bungi ba ku bobu aba mbena Kristo kukadi bidimu, kadi mbimana kulu mu dinda emu bua kufila bujadiki bua mpekatu yabo mudibu benze bibi, bakadi bashale kabatshiyi ba kunanga. Nyuma Mwimpe ukavwa mubashiye. Ne misangu yabungi kabatshiyiku bumvwa njiya ya kalolu mipolobele ya bupole ayi ivwa ikengela bwa bobo kwikala bumvwa. Babungi babo mbangenza mpekatu badi balua bwa wabo pabo musangu wa kumpala, kadi Tatu, mbaswe kumvwa njiya ya milengele ayi, ditalala didi dipita ngumvuilu yonso adi. Ubape tshiotshi atshi mu dituku edi, Mukalenga Nzambi, ne wanyishaku bikale balenga menemene ne bule ntente ne Nyuma webe, bikalabo bumuka muaba eu lelu eu bua kualukilabo muntu ne muntu kumbelu kuende, bua kasombabu nsombelu mushilangane ne bua kuikalabu tshisamba tshishilangane. Tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Muaba ku mpokolo. Mbimpe, nuenu badi ku tshioshelu, jukayi, bandulukayi, nutangile kudi Mukelenge Nzambi, nukudimuke, nuele bantu bonso badi banunyungulukile muoyo ku tshianza. Ka, netuimbe bantu bonso mpindieu patudi bimanyine kulu katantshi apa kumpala kua mudimu wa diondopa. Muaba, muaba, eyowa, kudi muaba, kudi muaba ku mpokolo buebe wewe. Muaba, muaba, eyowa, kudi muaba, kudi muaba ku mpokolo buebe wewe. Bantu bonso. Muaba, eyowa, kudi muaba, kudi muaba ku mpokolo buebe wewe. Muaba, muaba, eyowa, kudi muaba, kudi muaba ku mpokolo buebe wewe. Muaba, muaba, eyowa, kudi muaba. Ditabuja. Udi mumanye dituku kampanda, wewe muanetu wa balume, bakabikila mukajebe ku telefone bua kukusambidila, meme kubuela buludi mu tshibambalu, ne Nyuma Muimpe wakangambila ne, Kutshinyi nansha. Amen. Yeye ki ngwa bushuwa anyi? Bilenga be. Ee, Mukalenge atumbishibue. Ndi ndiumvua anu mua kuela mbila ya butshimunyi. Mbimpe. Ne mashi ende adi asukula atokesha too. Udi ne bualu bua kuamba anyi? Yesu udi usungila. Mbimpe, Muanetu Neville mpindieu ne Muanetu Slaughter udi ne diyi dia kuamba. Praise God. I believe everybody has received this morning. Glory, hallelujah. Everybody looks like that we're believing God now. Hallelujah. Feel this good blessing and anointing up here on the platform. Feel like Peter, if it wasn't for the selfishness, would build three tabernacles and remain here. Butumbi suwe. Haleluya. Haleluya. Bidi mua kuenzeka menemene ne nengikale kabidi muaba eu dilolo edi meme panyi. Eyo, bua kudianyi dimanya, nengikale muaba eu bobu kabayi bambikile bua kupatuka kuya mu munga muaba.